hala puleʻanga. ʻOku ʻikai ha meʻa ko e hala vāhenga, ko e hala kolo. He ko e hala puleʻanga, ʻoku lele limited identity. Ko au ē, ko koe ē. Fanongo ange pē ʻoku angamaheni ʻo te telinga statement ko ē. Te u tanu pē ʻa e hala hoku vāhenga. Angamaheni ke. Ko e statement ia hoʻomou fakafofonga. Te u tanu pē hala hoku vāhenga. Ko e hā e meʻa ʻoku nāunau atu, ʻoku ʻelito ai e fuʻu nāunau ko ia? Ko e siokita. Mo e hala ʻo e vāhenga ʻo e fakafofonga ʻoku kau mai kiate au. Ko e hā ia? Filifilimānako ia. Ko e ngaahi laumālie kovi ia ʻo e fakalele ʻo e fonua, ʻe mamaʻo ʻOtua mei heʻetau fakaʻofa fatongia. ʻE ʻikai ʻaonga ʻetau langa, ʻe ʻikai kau ʻa Sihova heʻetau langa, koto kulanoa ʻa e ʻā mo e ngāue ʻetau langa. Ko e ʻuhinga e fakalea ʻa Tongatapu 10. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia, ko ha meʻa ʻa e kau faifekau, ko ha meʻa ʻa e kau maʻu lotu. He ko ʻene mamaʻo, ko e fehangahangai e siokita. Hā e fehangahangai e siokita? Ko e fehangahangai e siokita, ko e ʻofa. Ko hoʻo ʻofa, pe ko hoʻo siokita. Ko ʻena fehangahangai ia. Ko hoʻo filipi pē siokita, ko e ʻofa. Ko hoʻo filipi pē ʻofa, ko e siokita. Ka ko e ʻOtua, ko e ʻofa. He ko ia ʻoku ʻikai ke ne ʻofa, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo e ʻOtua. ʻE malava fēfē ke ke tala ʻoku ke ʻofa ki he ʻOtua, ka ke fehiʻa ki ho kaungā vāhenga? Malava fēfē? Ke lele pē tanu e hala, ko e meʻa ko e hala, kapau te mou fakatokangaʻi ʻoku ui ko e hala puleʻanga. ʻOku ʻikai ha meʻa ko e hala vāhenga, ko e hala kolo. He ko e hala puleʻanga, ʻoku lele meʻa lele kotoa pē tatau pē ko e hala vāhenga. Lolotonga pē lele foʻi hala tuʻu. Ka tuʻu ai, ko e vāhenga kehe. Pehē ko e ʻuhinga lelei ʻetau langa fonua. Ko e langa fonua ʻe tolonga pē tuʻuloa e melino. Ko e ʻuhinga ia ʻa e tui ʻa e motuʻa ni mo e poate pātoa ʻa e kakai. Naʻa ku fai talanoa ko eni Tofoa. Talu e tuʻu e medical fraternity. Teʻeki ai ke tafa tokotaha ʻe ha taha ha saienisi kuini. Māhanga pē, fanga kiʻi pēpē ko ē ʻoku pipiki he ʻulu. Māhanga. Teʻeki ai tafa tokotaha ʻe ha taha moʻui. Moʻui lōua. Ko e mate taha, pe ko e mate lōua. Laulau senituli. Mo ʻenau fetakai pē hono tafa ai pē he feituʻu tatau. 1980, 80 tupu. Tangata ʻuliʻuli ko Ben Carson. Naʻa ne ʻuluaki fuofua tafa moʻui. Ka naʻe ʻikai ke ne toe ʻomai ia ha ʻilo foʻou. Pe ko ha toe potu foʻou. Naʻa ne haʻu pē ʻo fokotuʻutuʻu ʻo ʻuhinga lelei. ʻA ʻene ngāueʻaki e meʻa ʻo ʻuhinga lelei. Common sense approach. Naʻe mahinoʻi he tangata ko eni, ko e ʻuhinga mate e kau pēpē, ko e fānoa e toto he taimi ʻoku tuʻusi ai. Fakamavaeʻi ai kinaua. Pea vaivai e mafu e fanga kiʻi pēpē ke ne matuʻuaki ʻa e fānoa ko ia. Mate taha, moʻui taha. Ko e meʻa leva naʻa ne hanga ʻo fai. Koeʻuhi naʻe ʻosi matuʻotuʻa e tafa mafu. Heart transplant. Pea ʻoku nau malava ke tafa ia, taʻofi e tā mafu foʻi houa ʻe taha. Pea fakakaukau e tangata ko eni, heʻikai te u tafa he ʻulu, te u kamata he mafu. Haʻu leva ʻo fokotuʻutuʻu ʻene kau ngāue, feʻunga mo e houa ʻe 22 ʻenau ngāue, ʻo tafa nautolu he Taʻofi e taʻemafu, ke ʻuhinga ke taʻofi ai excessive bleeding. Pea te tuʻu ko ē taʻemafu, ko e houa ʻe taha ko ē ʻoku nau hanga ʻo split. Ka ko e fuofua tafa ia, kae moʻui. Ko e ʻuhinga e fakatalanoa atu ʻa Tapuhokulu. Talu ʻetau liliu mei he 2010 mo e ngaahi ʻetau liliu. Ko e heke, mo tahi kehe. Ko e fakatau hoosi tahi kehe. Naʻa tau kiʻi unga fonua pē. He naʻe mahulu ʻa ʻAtonisi. Pea neongo mo vetevete ka naʻe lava fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e fili ʻa e kakai. Ko e fili fakafoʻituitui, te u tala atu hono palopalema. Teʻeki ai ke maheni e toko 17 ia ko eni ʻa e fili ʻa e kakai. Ke makatuʻunga haʻanau fengāueʻaki, pea te nau fekukaʻiʻaki. Fuʻu meʻa fakanatula ia ʻe tatau ai pē pe ko e hā e lahi ʻetau lotu, fakanatula e meʻa ko ia. He ko e nāunau ia ʻo natula. He ʻikai lava ke nau tuʻu fakataha. He ko e tānaki mai nautolu teʻeki ke nau maheni. Pea ko ʻenau ʻosi ʻa e fili ʻoku nau maʻu e mafai, kuo ʻosi palēmia taha kotoa e toko 17 ko ia. ʻI honau ʻuhinga kuo ʻosi palēmia kātoa pē nautolu. Pea ʻe malava fēfē ke tau fili ʻa e palēmia taha mei he fili ʻa e kakai? ʻIkai lava ia. Ko e meʻa leva ʻoku hoko, ʻa eni ko ē ʻoku tau fanongo ai pē he taimi ko e heke. Faingofua ange ki he toko fā, toko nima ke nau mavahe ki he tuʻunga fale ʻa e kau nōpele. Meʻapango ko e anga ia ʻetau composition ʻetau Fale Alea. ʻIkai ke tau fehiʻa ia taha ai. Ka ko e fōtunga ia te tau aʻu ki ai, kapau te tau ʻalu pē he fili tauʻatāina. ʻA e fili ko ē ʻoku ʻi ai e lao. Teʻeki ai ke fakapāti fonua ia ke fakalao ʻi he pāti. Ko ʻetau fili, fili fakavāhenga, fili tauʻatāina. Ko e lea mei he ʻenisinia. Neongo ko e fale ʻoku ngaohi, faʻu ʻaki e piliki. Ka ko e fokotuʻunga piliki ko e fakafale ia. Ko e toko 17 ko eni naʻa ʻoku fokotuʻunga piliki. ʻOku ʻikai ke tau lava unga ia fokotuʻunga piliki. Pea ʻe hoko pē ko e Taʻefiemālie ʻEne ʻAfio, ʻe kei hoko pē ia he toʻu Fale Alea ko eni, mo e toʻu Fale Alea hoko, mo e toʻu Fale Alea hoko, kapau te tau kei hokohoko pē he sisitemi tatau. He ʻikai toe lava ia koe. Tatau ai pē kapau te ke haʻu ko e faifekau koe, haʻu ko e toketā filōsefa koe. Ko hoʻo tō pē ki ai, kuo loloto siokita, te u tamu pē hala hoku vāhenga. Meʻa pē, ko e meʻa ko ē ʻoku fakanatula ʻi heʻetau founga. Tatau ai pē. He te ke filifilimānako pē, te ke siokita. Ko e fehuʻi naʻe ʻomai, ka hā leva meʻa fai? ʻE lava liliu e lao? Anga ʻio, lava lelei, lava lelei. He ko e Fale Alea ʻoku liliu e lao, fokotuʻu e lao. Ka he ʻikai lava ia, kapau he ʻikai ke tau maʻu e tokolahi. Ha kau fakafofonga mei he fakafofonga e kakai ke nau tuʻu fakataha. Pea ʻohake fofonga e kakai ʻo mahulu ange heʻenau siokita. ʻIkai lava ia. ʻIkai ke lava ia he founga lolotonga. Ko e meʻa ena ʻoku fokotuʻu ai, tau ō ʻuluaki tafa mei he mafu. ʻUluaki fai e feilaulau ko ia he taimi ni. Ō ʻi poate ʻo ukiuki kakai, ke feinga ke nau lava fokotuʻutuʻu ha timi te nau lava pē ki he kanoloto e vīsone. Ko e vīsone ʻo Faʻaʻitāniti, ko e vīsone ʻo Fakalūkufua. He ʻoku kanoloto ai e ngaahi makatuʻunga ʻo e pule lelei, ke ne hakeakiʻi e masiva ʻo e fonua ni. ʻO tatau ko e masiva ai. Fai e ngāue ko ia he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke tali ia ke toki ʻosi e fili, pea toki fai e ngāue ko ia. He ko hoʻo maʻu pē mafai. ʻIkai ke toe pehē mai koe ko hai e toenga kau fakafofonga. Te ke tali koe pe ko fē hoosi ʻoku paʻanga lelei taha. Foʻi meʻa moʻoni ia ke tau toe lava tautolu ʻo lotuʻi. He ko natula ia. Ko e ʻuhinga ia. Mālō. Sai, ʻou fakamālō atu. ʻOku kātaki pē ka tau fakanofonofo he taimi ni. Kae kamata ʻetau polokalama. Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē kuo meʻa mai he pō ni. ʻO tau kau fakataha he pō ni, pea ʻoku ou kole atu, Viliami, mou kātaki mai. Mālō. ʻAnaua ni kuo maʻananga ki Haʻamau, he muna ne toʻo fufū he vahaʻa pā. he paʻanga ngalu. Leʻo fangi hangē ha ongo fakaevaha, ʻo e filihia mo e lili, neongo ʻene loka. Naʻunaʻu ʻa palōmesi ʻi he hau kafa ʻi fata. Manu e kaho ʻe Same ke fakataulama. ʻAivai mo Lomaile. Ko e mape tūʻuta. Lotu Tohi Tapu. ʻE Tekumuni mataʻikoloa. Nofo ʻo ʻuna loto mei hangai tokelau. Mamina ʻe he matangi ʻo tokanga hahau. Kone hina ē, kuo melino ʻa e tau. Kia Piveni, kau maʻu foki ko Miti. ʻE fakafofonga ko eni ke tō ki Fale Alea. Ko e lea Piveni ia ʻi pē ʻaneafi. Ko ʻofa ʻoku ʻikai matavahe ia. ʻOku fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito, pea u toe ako, te ke toe loloto ange meʻa ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻalu ai ʻa Piveni ki Fale Alea. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa, ʻoku ʻikai matavahe. ʻOfa ki he ʻOtua, ʻofa ki he kakai. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻOku lahi e ngaahi lea ʻa Piveni ʻoku ou ako lahi ai. Hangē ko e meʻa ko eni. ʻOku tau aʻusia e meʻa ko ia. Ko ʻofa ʻoku ʻikai manavahē ia. Kapau naʻa ku lava mai ke ako mei Vavaʻu. Pau haʻu pē au ia, ʻeku ʻofa ʻeku ongo mātuʻa, ʻikai ke u manavahē au. Taimi ko ia, ko e taimi faingataʻa mei ako. Kae kehe, ka naʻa ku lava mai. Ko e lea ko ē ʻa Piveni ʻaneafi, ko ʻofa ʻoku ʻikai manavahē ia. Ko e sino moʻoni ia ʻo e ʻofa mo e ʻikai manavahē, ko ʻetau fakafofonga. Mālie. Kae hū ki he Fale Alea, ʻo ʻikai manavahē koeʻuhi ʻoku lahi ʻene ʻofa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne lea ʻaki, ko ʻene fakahā ia ʻene ʻofa mo e ʻikai manavahē, ko ʻetau fakafofonga. Kae hū ki he Fale Alea, ʻo ʻikai manavahē koeʻuhi ʻoku lahi ʻene ʻofa. Ko e meʻa, ko e meʻa foki ʻoku mou saiʻia he ʻeku lea, ko e lea nounou. Ko e Tuʻi Tonga, mou ʻosi meaʻi pē ia. Pea Tuʻi Haʻatakalaua, pea Tuʻi Kanokupolu. Fakalāngilangi ʻa e Tuʻi Tonga, kae ʻalu e mafai ʻa e ngāue ke fai he Tuʻi Haʻatakalaua. Toe fakakau ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua, ke toe fakalāngilangi mo ia. Naʻa fokotuʻu leva nautolu ha Tuʻi Kanokupolu. ʻO aʻu mai ko eni ki he ʻaho ni. Ko e fakamanatu atu ka ko e Haʻa Tuʻi ko eni, vai ko e. Meʻa naʻa toe responsibility. Pea muimui ai pē tāpuaki ʻa e lau. Ko koe ko ē he kolo, ko koe ko e fāmili, ko koe ko ē ʻoku ke fai fatongia. ʻOku muimui pē tāpuaki ʻa e kolo. ʻOku ʻasi lelei meʻa ko ia he ʻū poini ko eni ʻa Kiveni ko ē ʻene meʻa. Ko ia ʻene pehē, ko e kakai tokolahi ia ʻoku hū ki Fale Alea, hū pē ko e privilege, hū pē ia ko e ngaahi tāpuaki, pea ke hū ia ke ne ʻilo hono fatongia ko ē Fale Alea. Mālie, lea moʻoni. Ko Piveni ko ʻene hū ki Fale Alea, ʻoku ne ʻilo hono fatongia. ʻEne fai tāpuekina, tamaioʻeiki. Pea ʻe fai tāpuekina ʻe he ʻOtua, ʻofa atu ʻaupito. Mālō, mālō. Mālō. ʻOatu e fakamālō, ʻe kole pē ke u hūfanga he fakatapu ʻa e fakahoko e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fie toʻo mai e malanga fakaava Tupou ʻUluaki ʻi he taʻu 1875, hono fakahū mai ʻa e Konisitūtone. Ke u fakamamafa ʻeku lea he pō ni heʻetau Konisitūtone mo e fatongia ʻo ha tangata Fale Alea. Pea ko eni ʻe kāinga, kuo tuku kiate kimoutolu ʻa e anga hoku loto. ʻOku ʻiate kimoutolu ʻa e lelei ʻa e fonua ni. Ke tau tau ki he Fale Alea ni ʻa e monūʻia pe ko e malaʻia ʻo Tonga. ʻOfa ke kau ai ʻa kimoutolu. ʻOku tau tau ki he Fale Alea ni ʻa e monūʻia mo e malaʻia ʻo Tonga. Ko e vīsone ia ʻa Tupou ʻUluaki. Kau fakatalanoa ki he ʻuhinga ʻo e meʻa ko e puleʻanga. ʻUhinga ʻo e meʻa ko e Fale Alea, ʻuhinga ʻo e meʻa ko e Kapineti, mo honau ngaahi fatongia. Ko e kaveinga ʻoku tuʻuaki he motuʻa ni, kiʻi fuofuoloa mai. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke u toe fiemaʻu ke u lave ki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa naʻe hā mai kiate au, he anga ʻo e ngaahi feohiʻanga ʻo e uike eni, ʻoku mahuʻinga ke u lave ki ai. Ko e kupu 18 ʻo e Konisitūtone ʻoku tuʻutuʻuni ai ke tau totongi tukuhau. Pea ʻi heʻetau totongi tukuhau ko ia, ʻoku talamai leva ai hoʻo totonu. Ka ko hoʻo totonu ʻoku pehē ni. Ko e totonu ʻa e tangata Tonga ke ne ʻamanaki ʻe hanga ʻe he puleʻanga ʻo maluʻi ʻene koloa, tauʻatāina mo ʻene moʻui. Foʻi totonu ia ʻa kimoutolu. Ke nau maluʻi hoʻo tauʻatāina, hoʻo koloa, hoʻo moʻui. ʻUhinga ʻetau totongi tukuhau. Ka ko e ʻuhinga ʻetau talanoa ai ki he puleʻanga. Kupu 30 ʻo e Konisitūtone ʻoku ne pehē mai, ko e puleʻanga fakatuʻi eni, ka ʻoku fakatemokalati. Again, sorry. Ka ʻoku fakakonisitūtone. Fakakonisitūtone. Mālie lahi. Hono ʻuhinga, ʻi hono puleʻi ʻe Tupou ʻUluaki e fonua ni kimuʻa, naʻe hoko hono loto ko ia ko e lao. Ka naʻa ne ako mei he kau misinale ko e maama ʻo e lotu, ko e founga ʻo e vaotā mo e fakapoʻuli. Naʻa ne hanga leva ʻo fokotuʻu mai e Konisitūtone, tohi ki ai e ngaahi mafai mo e ngaahi lao, ke puleʻi ʻaki e fonua. Ke ʻoua toe fai ki hono loto. Kupu 31 e Konisitūtone ʻoku tau ngāueʻaki he ʻaho ni. Kupu 31, ʻoku vahevahe e mafai pule ʻo e fonua ʻi he sino lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ko e kapineti pe ko e executive. Ua, Fale Alea. Pea mo e fakamaauʻanga. Vahevahe e mafai pule ʻo e fonua ni. Kupu 62 e Konisitūtone, ko e fatongia eni ʻo ha tangata Fale Alea. Ko hono fatongia ke ne faʻu ha lao ʻo fakahū ki he Fale Alea. Taha ia. Ua, ke ne fokotuʻu ha ʻīsiu ke talanoaʻi ki he lelei ʻa e fonua. Tālangaʻi ia ʻo tipeiti ʻi Fale Alea. Tolu, fakahū e ngaahi tohi tangi, ka taʻefiemālie e kakai. Ngaahi fatongia ia. Ko e fatongia e kapineti, ke nau taliui ki he Fale Alea. Kupu 51, kupusiʻi ʻuluaki. Kupu 53, kuo pau ke nau fakahū mai lipooti fakatatau ki he tuʻutuʻuni mei Fale Alea. Kupu 78. Ko Fale Alea ʻoku ne tuʻutuʻuni e tukuhau. Tuʻutuʻuni e totongi e ngaahi laiseni. Tuʻutuʻuni e tānaki tukuhau. Faʻahinga meʻa pē fekauʻaki pea mo hono puleʻi e kakai. Pea ko Fale Alea ʻoku ne tuʻutuʻuni ko hono vahevahe e patiseti ki he fonua. Ka mou fanongo mai ki he meʻa ko eni. Konga fakaʻosi ʻa e kupu 78 pehē. Pea ko Fale Alea te ne tuʻutuʻuni ki hano allocate ha silini ki ha ngāue, pe ko ha toe tuʻutuʻuni ki ha ngaahi meʻa kehe. Pea ko e meʻa ʻe tuʻutuʻuni ki ai ʻa Fale Alea, ko e meʻa ia ʻe fai ki ai e puleʻanga, fai ki ai e kapineti, fai ki ai e kau minisitā. Naʻa ku fanongo Fale Alea ʻanenai. ʻOku ou tui tokolahi ʻa moutolu naʻa mou fanongo Fale Alea. ʻOatu e tohi tangi ʻa e kakai. ʻA e meʻa ʻoku nau tokanga ki ai ki he fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga. Ko e ʻamanaki ʻa e motuʻa ni naʻe totonu ke tālangaʻi ʻenau resolute ʻi Fale Alea. Ke nau tuʻutuʻuni e puleʻanga. He ko e meʻa ʻe tuʻutuʻuni ʻe Fale Alea, ko e meʻa ʻe muimui ki ai e kau minisitā. Ko e hā e meʻa naʻa mou fanongo ki ai ʻanenai? ʻAve pē ke toe fakafoki pē ki he puleʻanga. Kakai tatau pē, naʻa nau fokotuʻutuʻu mai, taʻefiemālie e kakai. Ka ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke ʻilo heʻetau kau Fale Alea honau fatongia. Moʻoni ia. Moʻoni lahi, kau ngangau. Ko Fale Alea ʻoku fokotuʻu ai e lao, tuku hifo ai e lao. Naʻa ku fanongo hake ʻanenai, ko hono tali pē tuʻutuʻuni ʻoku ʻikai toe lava fai Fale Alea ha meʻa ki ai. Hala ia. Ko e meʻa naʻa ku ʻuhinga ki ai, ke tau mūnoa. Ko ʻenau hanga ʻo ʻai kitautolu ke tau fakakaukau, tau taʻefeʻunga. Pea nau puleʻi e anga e fakakaukau, pehē tokua ʻoku tau taʻemaʻusia. Ka ko e fakalave naʻa ku fai, kapau ko hoʻo aʻusia ʻoku ngata pē he hele pelu. Naʻa mou fanongo kātoa pē ʻanenai. Lolotonga e malanga e toketā, taʻotaʻofi atu ia ʻe he sea. ʻIkai ko ha tau feia eni, ko ha fitu. Pea pehē ki he kakai e fonua. Ka ʻoku ʻikai ʻuhinga lelei ʻetau langa ngāue. ʻIkai ke ʻuhinga lelei ʻetau faʻu lao. ʻIkai ke ʻuhinga lelei ʻetau tipeiti ʻa e meʻa ʻoku hohaʻa ki ai e kakai e fonua. Mou ʻuta ange ki ai hotau ngaohi. Ko e foʻi lea ko e ngoue, nau toe tala mai nautolu kehe ʻuhinga ia ko ia. ʻOku ou fokotuʻu atu. Ko e hā e mahino kia kimoutolu e foʻi lea ko e ngoue? ʻIlo e tinitini. ʻIkai ke ʻilo e Fale Alea. Pea nau tala mai, tohiʻi pē ia he lao he kuo hala hoʻomou fakaʻuhinga. Kau meʻa. Ko ʻenau tuʻutuʻuni mai ia mo tala mai tau vale. Ko ʻetau ʻilo ʻe tautolu e foʻi lea ko e ngoue. Ko e ngoue ia ko e kau ai māketi, kau ai prosesi. Mātinitini ʻene fakamatala. Kapau ko e ʻuhinga ko e māketi mo e prosesi, ʻa e ʻuhinga ngāue ko e foʻi lea ko e ngoue. Meʻa ni ʻoku ʻi ai ha foʻi lea ki he māketi. Ke fakaʻatā e kau investor ke nau māketiʻi e ngoue ʻo e fua e fonua. Meʻa ni ʻoku faingataʻa ke tohi he lao. Naʻa mou fakatokangaʻi e tuʻukaʻi e puleʻanga ko eni, kau minisitā. Feinga ke tekeʻi homou leʻo, ke ʻoua ʻe ongona. Pea ʻave pē ia kia nautolu, ke nau lolongi. Fai atu pē ʻenau fiefiemālie. Ka te u fokotuʻu atu. ʻOku mou pehē, ko e interest ʻa e kakai naʻe faʻu ai e tuʻutuʻuni ko eni. Pe ʻoku ʻi ai ha kau pisinisi ʻoku nau tila, ʻoku ʻuhinga ai ʻenau tuʻukaʻi. Ko e anga fakanatula, ko e te kiʻi fakahūhū ai pē ha te kiʻi fakakaukau meimei kākā. Ko ʻene fai ko, ko ʻene ʻilo leva, tai ko fakakata pē ʻaku. Ko eni ia, naʻe ʻikai te u ʻamanaki ki he posisi ʻa e fonua. Posisi ʻa e kapineti ʻi he lao ko eni. Hangē ʻoku te ʻomai ʻa e tālanga, ke movete, ke mahino ki he kakai fonua. Hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke tali ai. Ke liliu e foʻi lea ko e ngoue. Ke provide e lao with clarity. ʻOku kehe ngoue ʻi, ʻoku kehe process, kehe māketi, kehe packing. Hangē ʻoku ʻikai ke lava ʻe he kau faʻu lao. Hanga fēfē ʻenau fakakaukau ko ha lao lelei ia, ʻi he interest ʻa e kakai. Lolotonga ko ia, ʻoku tangi atu ʻa e kakai. Ko nautolu pē ʻoku ō fai e fakamāketi ki heʻenau ngaahi ngoue fakafoʻituitui. Ko hono mahuʻinga ia ʻo e fili ko eni Nōvema. Ko e mahuʻinga ia ʻo e fili ko eni he ʻaho 3. Ko e mahuʻinga ia ʻo e fili ko eni he Tuʻapulelulu. ʻOku tangutu hē ʻo sio, lolo e ʻuha. Pea u sio pē ki he ʻaukolo mai e kakai. Pea ko e mahino eni naʻe aʻu ki ai ʻeku aʻusia. Ko e hisitōlia ʻo e fonua kotoa pē. Ko e faʻahinga kakai eni ʻoku nau hanga ʻo tohi e hisitōlia foʻou ko ia. He ʻoku loloto. ʻOku ʻikai ke nau ʻi heni nautolu. Ko e toe fakakaukau, ka ko ʻenau feilaulau. Ko ʻene loloto ia. He ko ha meʻa ʻoku lelei ʻi he moʻui kuo pau ke tau hifo he teleʻa, hake he moʻunga, kae ʻoleva kuo tau toki maʻu e meʻa ko ia. Again and again. Mālie, mālie. ʻIkai ke maʻu faingofua ia. Ko e kaveinga ia ʻa e motuʻa ni, ʻosi tuʻo lahi pē hono malanga. ʻE ʻikai ʻaupito. ʻE tau lava langa fonua, ha puleʻanga ʻe tolonga mo tuʻuloa e melino, kapau he ʻikai ke tau ʻomai kaveinga ʻo e pule lelei. He ko ʻene ʻomai e kaveinga pule lelei, ʻoku ʻelito ai e vahevahe taau, ka melino e anga ʻetau langa fonua. Ko e ʻīsiu naʻe haʻu e kiʻi tangata ʻanenai kiate au, fekauʻaki mo ʻene feinga ke ʻalu ʻo fai hono faitoʻo, ko ʻene fakatangi he puleʻanga. Tau ʻilo kotoa pē, tau ʻilo kotoa pē, lahi, ko e ʻīsiu eni lahi talanoa ki ai. Ko ʻetau langa fonua ʻoku tau hanga pē ki he peseti ʻe 10 ʻi ʻolunga. Peseti ʻe 90 e kakai, ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga, ʻikai ʻi ai hano mahuʻinga. Kapau naʻa ko e foha ko eni, ko ha foha ha tangata naʻe ʻiloa, ʻoku ou fakapapau atu, ʻoku folau hono fakafolau. Lahi. Ka ʻoku ou fili ke u tuʻu fakataha mo kimoutolu. Ko ʻeku tauʻatāina cannot separate. He ʻikai ke malava fakamavahevaheʻi ia mo hoʻo tauʻatāina. Ka ʻoku ou tui, ʻoku mahino e ʻīsiu ia. Ka foki mai ki he mahuʻinga e fili. ʻA e faʻahinga fakatalanoa ne lave ki hoku loto. Koeʻuhi ko e ʻikai ke fakamātuʻunga lelei ʻo e fili Fale Alea. ʻOku ou fanongo he faʻahinga talanoa ko eni. ʻAlu koe mo meʻa ʻo fili ʻa meʻa, kau ʻalu mo meʻa fili ʻa meʻa. Fakaʻofoʻofa pē ia. Fakaʻofoʻofa pē ia. Ka ʻoku ou fie fakamanatu atu. Naʻa mou tuʻutuʻu e pēpē, ka ʻikai ʻaonga hoʻomou fili. Naʻa mou tuʻutuʻu e pēpē, ka ʻikai ʻaonga hoʻomou fili. Ka tau mamata kātoa pē ʻaneuhu. He hū mai session tau mālōlō he timi Mate Maʻa Tonga. ʻA e kehe, ʻa e ʻamanaki, ka mo e vaʻinga e tamaiki. ʻOku ou fokotuʻu atu e meʻa ni. Kapau ko ha ʻīsiu ke tau fili, ʻoku sio ki he mahuʻinga ʻo e fatongia naʻe hū mo session tau mālōlō. ʻOku mou pehē kapau naʻa tau ʻomai ha faifekau, ke ʻomai ha houʻeiki tauhi fonua. Ka koeʻuhi ko ʻetau fakaʻapaʻapa kia nautolu pea tau fakahū ia ke ne fetongi e session tau mālōlō. Mou pehē te mou fiefia? Ko e ʻuhinga e fakatalanoa, ʻave fakaʻapaʻapa ki he taha kotoa pē. ʻOua ʻe ngalo homou fatongia. Ke mou ʻave ʻa session tau mālōlō, ke fakafofongaʻi kimoutolu. Mālie. ʻOua muʻa naʻa tau fihia e kau Sātusi mo e kau Fālesi. ʻO filifili pē, ʻo fakakaukau, ʻave meʻa tuku meʻa, ʻave meʻa tuku meʻa. ʻO ʻoatu e fokotuʻu ko eni. Kapau ʻoku ke ʻofa he kahaʻu hoʻo fānau, ke vete pōpula ko eni meia koe, pea mo e toenga ʻo e toʻutangata, pea mou toki fili au. Pea kapau ʻikai ko e koloa ia ʻoku mahuʻinga ki ho loto, Mālohi ʻo tauhi vā. Mālohi ʻetau ʻulungaanga fakafonua. ʻA e femāʻaki. Tau te mou fili motulia. Toki fili pē ʻiate au, kapau ʻoku mahuʻinga hoʻo fānau kia koe. Mālie lahi. Ka ʻoku ou kole ʻe Tongatapu 7. ʻOku ʻikai ko ha ngāue siʻisiʻi eni. Kau tukupā ʻeku moʻui mo hoku talēniti mo hoku taimi. ʻE fakahoko fatongia ʻeku moʻui. Mālie Pili. ʻOku ou muimui pē ʻi ha foʻi polokalama kuo ʻosi map out ia. Lea naʻa ku ngāueʻaki. Tau teka pē. Tau teka pē. Ke ʻoua ʻe fai hotau loto, kae hoko mai hono finangalo. Mālie lahi. Kātoa e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻo e kemipeini ʻo e motuʻa ni he foʻi toʻu fili ko eni. Ka ʻohovale ʻaupito. Naʻe tuʻu pē e kakai tui ʻi he fakakaukau ʻo feilaulau ʻenau meʻa kotoa pē, ʻenau hala feilaulau. Taimi, meʻa kotoa pē. Naʻe ʻikai ʻuhinga ia ko ha kole, pe ko e maʻu ʻe haʻanau meʻa. Ka naʻa ku fakamamaʻo mei hono fakamālōʻia kinautolu. ʻI he fakakaukau ʻa e motuʻa ni telia naʻa nau hanga ʻo kaihaʻasi honau tāpuaki. Heʻikai lava ke u reward, pe te u fakamālōʻia ʻe au kinautolu. Ka koeʻuhi ko e ngāue ʻoku nau fai ʻoku nau tui, ʻe toe veiveiua, ko e pule lelei, ko e meʻa mei he ʻOtua. Ka ʻoku ou fie fakamanatu, ko ia kotoa pē ʻoku feilaulau, mei he ope, mei Tonga ni, mei Tongatapu 7, mei Haʻateiho ni, mei Pea, Tōmololo, Tofoa. Ko ia kotoa pē ʻoku feilaulau. ʻIkai ko e noa ʻoku feilaulau ia. Ko e palōmesi. Ko e palōmesi. ʻOku toutou remind kia tautolu. Hoʻo foaki. Koeʻuhi ko ia, te ne foaki fakafoki ʻo ʻi mate au. Pea neongo e fakatangaʻi koe, neongo e lea koviʻi koe, neongo e ʻaiʻaileaʻi koe. Ka ko e feilaulau ko ia ʻoku ui koe ke moʻui taʻengata. Fakafetaʻi. Tongatapu 7. ʻAki. Pehē ki he toenga ʻo e fāmili. Ko e fakaʻosi eni, ʻe fakaongosia ʻi moto. Ka ko e ngata eni hoku ivi. Meʻa ʻoku toe, ʻo moutolu ia. Ua ke toe ka tautolu. Fili ki ai Haʻateiho. Meʻa ʻoku toe ko moutolu ia. ʻE ʻaho 3 Nōvema. Kapau mou taʻefiemālie, ʻe hanga hono fakalele mo hono puleʻi ʻetau tukuhau ʻo e ngaahi vahevahe filifilimānako mo hono taʻetokaʻi mai kimoutolu. Mou ʻave homou loto mamahi ʻo ʻai ʻa homou pepa pāloti. Fakafetaʻi. Tau monūʻia. Koeʻuhi naʻe ʻosi ngāue mateaki feilaulau ʻa ʻAtuisi. Pea neongo naʻe tokolahi e kakai naʻe kau ai. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu kapau naʻa mou toʻo ʻa ʻAkilisi, toko taha pē, kae tuku atu e kakai naʻe kau ai, ʻe ʻikai ʻaupito te tau aʻu he mangofā ko ē. Ka ko hono lelei kiate au, ko e mahino ange ʻa e anga ʻetau tutupu fakalakalaka fakapolitikale. Tau hanga hake ʻaho ni, Langilangiʻia pē ʻEne ʻAfio. Tau felauʻaki pē pea mo ʻetau kau taki ʻi Fale Alea. Kae kei langilangiʻia pē ʻEne ʻAfio. Ko e laumālie ia naʻe fai ʻaki e feilaulau ʻa e tangataʻeiki ko eni, Pāpisi. Naʻa ne fakamanatu kiate au, ʻoku tau moʻua ki he kuohili. Ka ko e founga pē taha te tau totongi ai hotau moʻua, ka tau ʻatā ki he matapā. Ko ʻetau fai ha ngāue he ʻaho ni, ke moʻua mai ʻapongipongi ʻa kitautolu. Ka ko e fokotuʻu atu, kamata ia he pepa pālote ʻaho 3 Nōvema. Moʻoni lahi ia. ʻOku houngaʻia ki he motuʻa ni. ʻEku sio atu, neongo ʻa e laolao natula, ka mou tutui mai ke mou kau fakataha mo mautolu. Ko e polokalama e pō ni naʻe ʻikai ke kau ia he fakakaukau. Naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu mai polokalama te mau ʻosi pē ʻi pea. Ko ʻene hoko e pō ni, naʻe ʻikai ke kau ia. Ko e fakalea ia ko ē ʻaʻaku, ke tau teka, ʻe hoko mai pē ʻene fokotuʻutuʻu, ʻo hangē pē ko ia ʻoku hā he pō ni. ʻE pē ʻoku ou fakamālō atu. ʻOku ou fakamālō atu, ʻofa ke tāpuekina kimoutolu, pea mo hoʻomou fili ʻe fai he ʻaho 3 Nōvema. Ko e motuʻa ni, ʻoku tukupā, ʻoku ongo nima ē, ʻoku ongo vaʻe. He ko hoʻo tauʻatāina, kuo pau ke nonoʻo pē ia ki he tauʻatāina. Pea ko e Fale Alea ʻo Tonga, ko e Fale Alea ʻe vete mei ai hoʻomou tauʻatāina. Mālie lā. Pea ko u kolea, mei heni ki he fili, ʻoku hoko atu hoʻomou feilaulau. Fakafoʻituitui, ʻoku hiki atu ki he ngaahi kaungāʻapi, kaungālotu, kaungāngāue. He ko e ngāue ʻoku tau fai, mo ne lau ko e long walk to freedom. Mālie lā. Tau struggle ko eni, kuo pau ke tau tui again and again and again. ʻOku ou fakamālō atu. Ko kimoutolu ia te mou tohi e hisitōlia ʻo e fonua he ʻaho 3 Nōvema. Mālō. Mālō ʻaupito ko e kiʻi kole mai e kau fefine. Ke kiʻi tāpuaki mo e kau meʻatokoni pea toki hoko atu ʻetau lea fakamolemole. Ka tau lotu. ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai taʻengata, ʻoku mau hanga hake ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e ʻofa, ko e fola nima kuo fai ʻe he tuʻunga finemātuʻa ko eni, koeʻuhi ko kimautolu he pō ko eni. Mau hanga hake ki he ʻAfiona ka mau kātoa homau ʻinasi. Tāpuekina mo ke mau maʻu ha mālohi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanganaki ke fakahoko ʻi he kahaʻu na. Pea ke tāpuekina, foaki ha tāpuaki maʻa kinautolu. Pea mau fai eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lolotonga hono tufa mai pē ʻetau meʻatokoni, ʻoku kiʻi mālōlō pē ʻetau lele ka te u kole pē ke hello kau pālangi. Short and sweet pē. Ko e hoko atu ʻetau lea ko eni ko e lea fakamāfana pē. Ka te u ʻoange e lea fika ʻuluaki ke fakahoko ia ʻe Selevisi Sika, ʻe muimui mai leva Misi Sika, Siaosi Pōhiva, ʻe ka hili lea te tau hoko atu. Mālō. Mālie. Kole ke u fakamālō e ngaahi tala fakatapu. Kae fakahoko atu e fatongia ke u talangofua kakato pē ʻi he fakahinohino ko ē ʻoku fakahoko mai ko e short and sweet. Pea ʻoku ʻikai foki ko ha tokotaha ʻoku ou tau ia ʻi Tongatapu 7. Ka ʻoku ou nofo kaungāʻapi ʻo Tongatapu 7. ʻAua. Kae ko ʻenau fakafatongia ai ʻi he vahenga Tongatapu 2, ko e fatongia kotoa pē, ko e fatongia tauhi, ko e tataki ʻo e vahenga ko eni, ʻi he tafaʻaki ʻo Tongatapu 7, ʻikai ke toe lau ko ha kehe. ʻA e felākaki ko ē ʻo Tongatapu 2 pea mo Tongatapu 7. Ko e fatongia tauhi ki he GPS ko eni Tofoa, ʻa eni ʻoku ui ko e GPS Havelu. Ko e konga siʻi pē foki ʻo Havelu ʻoku ʻi ai. Pea ko e kotoa pēseti lahi ia ʻo e akoʻanga ko e fānau ia ʻo e kāinga ko eni ʻo Tongatapu 7. Pea ko hono tauhi ki ai pea ko ena ʻikai ke toe fakafaikehekehe. ʻO langa e fale ako loki ʻe tolu, fale lelei mo e loki ʻe tolu. Ko e ngaahi nāunau ki he fale mālōlō, fale tapu. Pea mo e fatongia kehekehe, pea naʻe ʻikai ke u teitei nofo ha taimi pea u ʻeke ki Tongatapu 7 ʻo fē honau ʻinasi. Ke ma vahevahe tatau ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuku ki loto ki he GPS ko eni ʻi Havelu. Pea ko ia, pehē ʻa e laumālie ʻoku ʻi heni ʻi he efiafi ni, ko e fakahoko ʻeku poupou, pea mo e talamonū, ke tau fili kotoa ʻia Piveni Maama. ʻOku kehekehe pē foki hotau ngaahi fatongia. Pea kehekehe pea mo hotau ngaahi tala fatongia. Pea ko e natula kehekehe tangata. Ko e niʻihi ʻoku mālohi ʻi he tafaʻaki ko ē. Pea ʻi ai mo e niʻihi ʻoku māmālohi ʻi he tafaʻaki ko ē. Pea tau tataha moʻona pē hono ngaahi mālohinga. Pea kehekehe mo e ngaahi maama ʻoku tau maʻu. Ko e taha ʻo e ngaahi pulupulu ʻoku tui ʻe he kanititeiti, ʻe Piveni Piukala, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ai ʻeku ʻi heni ʻi he efiafi ni. Ke tau ʻave poupou ki he tokotaha ko eni, ʻoku ʻi ai hono ngaahi mālohinga ʻoku puli ʻaupito e fale ako. ʻIkai ke tau lau na mālie ʻoku ha. Ko ʻetau ʻāngelo, pe ko hotau sangato, ko e lea ia ʻoku faʻa fai ko ē ʻe he tangataʻeiki. Pea naʻe taimi ʻe niʻihi, taimi lahi, ʻi he ngaahi fakahinohino ko ē ʻa Kilisi Pōhiva, he taimi ʻoku fehapohapoʻi ai ko ē ʻa e alea, pea mo e tau fakafekiki ʻi he fale, pea naʻe pehē ʻa Kilisi Pōhiva, kapau ʻe fonu PhD, filōsefa, mei he tafaʻaki ko ē, ʻo taʻutuʻi kātoa ʻa e foʻi laini ko ē ʻo e fale alea, heʻikai pē ngāue ha meʻa ʻi he fale ko eni. ʻE toki ngāue pē fale ko eni ʻi he moʻui feilaulau. ʻAua! ʻAua, Misi! Pea ko ia ʻoku ou ʻi heni ke fakahoko atu ʻa e fakaʻamu. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi fale alea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi he kanititeiti ko eni. ʻOku kau lolotonga loto mamahi ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi fakanofonofo. Hili ha pē ko ē ʻetau fetongi puleʻanga ko ē ʻi he 2019, lahi e loto mamahi, lahi e tufotufa taʻetaau, lahi e siokita. Pea ʻoku tau fiemaʻu ʻa Piveni Piukala, Māteni Tapueluelu, Fane Fituafe, ke nau hū ki fale alea. Mālie. ʻO fakakakato hono fakafofongaʻi kitautolu ʻi hono fakatonutonu ʻo e fakamaau totonu mo e tufotufa taau, ʻe ʻinasi tatau e tokotaha kotoa pē. Mālie. ʻOku ʻikai ke ʻinasi pē ʻa e niʻihi ʻoku ʻi loto honau kau fakafofonga, kae ʻinasi fakalūkufua mei Tongatapu 1 ki Tongatapu 17. ʻI he taha e ngaahi meʻa ʻoku lolotonga tālafili ai e fonua ʻi he taimi ni, ko e tanutanu ko eni hotau ngaahi hala. Ko e tufa ko eni e ngaahi filita. ʻA ia naʻa ne uesia kotoa ʻetau fili ʻi he taʻu kuo ʻosi. Moʻoni lahi, moʻoni lahi. Ka foki ange pē niʻihi ʻi he puleʻanga lolotonga, tufa pē filita honau ngaahi vāhenga, tanu pē hala honau ngaahi vāhenga, mafuli kātoa e fili e fonua. ʻO ia. ʻI he tōʻonga tataki siokita ko ia. Moʻoni lahi. ʻOku tau fiemaʻu ha kau taki te nau ʻofa tatau pē ki he niʻihi ʻoku poupou, mo e niʻihi ʻoku ʻikai poupou. ʻOfa tatau pē ki he niʻihi ʻi hono vāhenga, mo e niʻihi ʻoku ʻikai ke ʻi hono vāhenga. Fakafetaʻi. Ke tau lava nofo ha fonua ʻoku tau melino, pea ʻikai ke tau tailiili, pe te tau maʻu, pe ʻikai ke tau maʻu. ʻOku tau fiemaʻu ke tau langa ha fonua ʻoku tuʻuloa. Moʻoni lahi. ʻOku ʻikai ke tau fiemaʻu ke tau langa ha fonua ke tau moʻui fakafekiki. Tau fili pē fakafofonga ko ē ʻoku ʻikai ke haʻu tanu hotau hala. Pea situʻa ia mei he niʻihi ko ē ʻi he kaungāʻapi. ʻO ia. Faʻahi ko ē taha. ʻOku tau fiemaʻu ha kau taki ke nau tufotufa ʻetau koloa, ke melino e fonua. Fakafetaʻi. Pea tau tatali, tau nofo ʻi he fonua ʻoku masiva. Kuo pau pē ke tau ako ke tau faʻa tatali ʻi he ngaahi taimi lahi. Ko e koloa mahuʻinga ʻe anga ʻetau nofo, ko ʻetau ʻiloʻi ʻe aʻu mai. Neongo pē ʻe taki teʻehi, ka kuo pau ke aʻu mai. He ʻikai ke aʻu mai, pea sītuʻa mei he niʻihi tokolahi. ʻA eni ko ē naʻe hoko ʻi he taʻu kuo ʻosi. ʻOku hanga he ngaahi tataki pehē ni ʻo ne hanga ʻo veteveteki e anga ʻetau nofo. ʻIo. Tau fiemaʻu pē ke tau faʻa tatali, kāinga, ʻoku fiemaʻu pē ke tau moʻui feilaulau. Moʻoni lahi. Ko e fononga kotokotoa pē ki ha fonua ʻoku momona mo fonu hono ngaahi melie, kuo pau pē ke tau foua ʻi he feifeingaʻi mo e faʻa tatali mo e kākātaki. Mālie, mālie. ʻA ia ko e, kapau ʻe ʻi ai ha foʻi lea ʻe taha te u fakamatalaʻi ʻaki ʻa ʻAkilisi Pōhiva. Ha foʻi lea pē taha ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa ʻAkilisi Pōhiva. ʻOku ʻikai ko ʻene mohu founga ʻi he alea, ʻoku ʻikai ko ʻene, ʻoku mahuʻinga pē, mahuʻinga pē e ako lelei, naʻe ako lelei, ʻoku hangē pē ko Piveni Pipala. Maʻu kotoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fiemaʻu ko ē ke maʻu ʻe ha tokotaha, ke ʻave ki ai ʻetau falala. Ko e foʻi lea ʻe taha te u lava ke u hanga ʻo fakaʻuhingaʻi pe te u fakamatalaʻi ʻaki ʻa ʻAkilisi Pōhiva, ko e kalusefai. Uē! Ko e feilaulau. Kapau te tau filifili, pea tau fakakaukau, ko e hā e ngaahi makatuʻunga te tau ʻave ʻetau falala ki he niʻihi. Ki he kau kanititeiti ko eni ʻoku nau pole fatongia mai ki he fatongia. Mahuʻinga ʻaupito pē ke ako. Mālie lahi. Piveni Pipala, ʻe ʻai e foʻi tiki ai. Fakafetaʻi. Kuo ne maʻu e ngaahi fakaʻilonga ako māʻolunga. Ko e taukei ngāue ʻi hono puleʻi ʻa e ngaahi ngāue. Ke ʻoange mo e fili fakatonu ke taha ki ai. Mālie lahi. Mo e hā fua, mo e hā fua, mo e hā fua ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke fakakaukau ki ai, ʻe makatuʻunga ai haʻo ʻave hoʻo falala kia Piveni, pe ko P, pe ko C, pe ko T. Ko hai fua e niʻihi ʻoku nau pole ki he fatongia ʻi he vāhenga ni. ʻOku ou fakaafeʻi atu kimoutolu, Tongatapu 7. Te mou lisi kotoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke fiemaʻu mei he kanititeiti. ʻOku ou palōmesi atu ʻe māʻolunga taha pē ʻa Piveni Pipala. Hangē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai he kamata. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa mo hono faʻahitaʻu. ʻI he lolotonga ni ʻoku misi ʻaupito ʻa hono fakaangaʻi fefeka ʻa e fehālaaki mo e tofutofu taʻetaau ʻi hotau fonua. Moʻoni lahi, fiemaʻu ʻa Piveni Pipala, Mateni Tapueluelu, pea mo Fani Fituafe ke nau hū atu ki he fale ʻi he tokili ko eni, ka tau luelue atu ki he 2025. Moʻoni lahi. Hangē ʻoku ʻasi ko e fononga lōloa ni, ko e fononga nounou. Even pea mo e fili hoko mai ko e 2029. ʻE vave pē. Kuo pau pē ke tau luelue māmālie ʻi he feʻofoʻofani, moʻunga taha, mo e melino. ʻOua te tau ʻai ha meʻa ke tau fekeʻikeʻi ai. Fakafetaʻi. He ko e ʻuhinga ia ʻetau fakafekiki ko eni, ke hū ʻa Piveni, ke fakatonutonu ʻa e tufatufa taʻefakamautotonu ko ē ʻi he fale. Moʻoni lahi. ʻOku ou kole atu, ko homou ngaahi kaungāʻapi, mo homou ngaahi kāinga, ʻoku ʻikai ke nau poupou kia Piveni Pipala, ʻoange ha fakaafe fakaʻosi ʻi he efiafi ni, mo ʻapongipongi, pea ke fakaafe fakalongolongo pē ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, ke tau fili kotoa ia Piveni Pipala. Ko e toe ʻai ko ē ke toe mahino ange, ko e taha he ngaahi ngāue ʻoku tau lolotonga fekeʻikeʻi, pea tau longoaʻa lahi ʻaki he fonua ni ʻi he taimi ni ko e taʻu hotau ngaahi hala. Moʻoni lahi. Taimi ko ē naʻa ku fakafofonga fakafatongia ai ʻi he Potungāue Tanu Hala. Ko e patiseti tanu hala ʻa e puleʻanga naʻe 5 miliona pē. Ko e tukituki ʻi hoku matapā, mahalo ko e toko 10 tupu he ʻaho. Ko e kole ke tanu honau ngaahi hala. ʻI he ʻaho, mo e ʻaho, mo e ʻaho. Te u tānaki hifo e ngaahi fiemaʻu, fai atu e lau 100 miliona. Ko e hā hoku meʻa te u fai, ko e minisitā tanu hala, te u fakakakato ʻaki ʻa e fiemaʻu lau 100 miliona, ʻaki ʻa e kiʻi 5 miliona pē ʻoku maʻu he puleʻanga. ʻA ia kuo pau ke fai e feilaulau. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻe tatali, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻe faingamālie. Sai, ʻi he taimi ko ē naʻa ku toutou kole ai ki he puleʻanga, makatuʻunga ʻi he ngaahi fiemaʻu ko eni ʻoku hikihiki tō ko ē ke tanu e ngaahi hala, ke toe fakalalahi mai ʻa e kiʻi ivi tanu hala. Talamai ʻe he minisitā paʻanga he ʻaho ko ia, ʻoku ʻikai ha paʻanga. Sai, naʻa ku maʻu leva ha ongo. Ke u fakaongoongo Mo talangofua fakapotopoto. Ko ʻetau ivi ē, mahino, ko e nima miliona pē ʻa e ivi e fonua ke tau laka tau fonua. Taimi ko ē naʻa tau liliu puleʻanga he 2019. Ko ʻene hū mai pē puleʻanga ʻe taha, hiki ʻetau hala ʻalu ko e 20 miliona. ʻI he tokotaha tatau pē naʻa ku kole ki ai ke fakaivia mai e patiseti tanu hala, ke fakakakato ʻaki hoku fatongia, ko e tanu e hala ʻo e kakai. Kuo tau mai ʻoku ʻikai ha silini ia. Ko e hū pē ko ē ki tuʻa kuo hiki hake 20 miliona. Fai hake pē, fai hake pē, ʻo aʻu mai ni ʻo laulau 200 miliona ia. ʻA e ngaahi nō, pea mo e ngaahi polokalama tanu hala, kuo ʻosi fai he fonua, ʻo ʻikai ke tanu kātoa ʻuluaki ki 17, ʻa e fai pē ki 10, fai pē ki ono, pea mo e niʻihi ko ē ʻa e ngaahi vāhenga pē ʻoku tau lave pē ki ai. Ko ia. ʻOku tau fiemaʻu ʻa Piveni Tuikala ke hū ki he Fale Alea. Uē. Kapau ko e patiseti tanu hala naʻe 5 miliona he taʻu. Ko e fuʻu patiseti ko ē he taimi ni. Ko e patiseti he taʻu ʻe 30 pe 40 ka hoko mai. Fakaʻulia ʻa e meʻa ko e tufa taʻefakavalevale. Mo e tufa taʻefakapotopoto. ʻOku ou kole atu. ʻOku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku 1 miliona, pe 2 miliona, pe 3 miliona. Mahuʻinga pē ke fakatonutonu. Fiemaʻu e tanu hala ke fakatonutonu he vave taha. Uē. Ke tanu tatau pē mei ʻuluaki ʻo taʻu ki 17. Mālie lahi. Pea ko ia ʻoku kole atu e kāinga, ke fanongo ʻeku lea hangē ko e fakataukei. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ou kole ʻi he efiafi ni ke makatuʻunga ai ʻa hoʻomou poupou kia Piveni Tuikala. ʻOsi mahino pē. Tau nofo fakafoʻituitui, vāvāofi ʻetau nofo, tau feʻiloaki, tau ʻiloʻi pē mālohinga mo e vaivai e tokotaha kotoa. Tau tōnounou kotoa. Tuku ʻi homou loto ʻetau tanu hala mo ʻetau sima vai, ke tufatufa taau pea tau fili ʻa Piveni Tuikala, ke ne hanga fakamanatu ʻetau loto, pea mo ʻetau fiemaʻu ko ē. Mālie, mālie, mālō, mālō Misi. Tulou atu. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he tangata pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Tatau pē ʻoku tau kau ʻoku lava mai, mo kimoutolu ʻoku mou meʻa mai mei he ope. Moutolu fanongo mai he letiō. ʻIkai ke lōloa e lea ko eni. Lahi e faingamālie mo ʻosi kau au he ngaahi lea holo ai ʻi he ngaahi polokalama ʻa Piveni. Pea te u fai pē ʻa e kiʻi lea nounou, ʻo tuku atu e faingamālie kimoutolu, tau kau fakataha ʻi he ngaahi lea māfana ʻo e pō ni. Te u talanoa pē au ki he nāunau ʻo e tangata ko eni. Mahalo he ko e kaungā ngāue ofi taha au ʻo Piveni, talu ʻema ō mai mei Fisi he 2015, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui, ʻikai ke hala ke u pehē ko e tokotaha au ʻoku ou ʻilo lelei ʻa Piveni. Mālie lahi. Hono natula, pea mo ʻene moʻui. Tuku kehe ange hono hoa, ka tuku ke u fai pē kiʻi fakatalanoa ko eni he mahino ʻoku ou maʻu. Hangē ko e fakatalanoa naʻe fai ki he lea ko e feilaulau. Te u ʻoatu pē ha ngaahi fakatātā he mahuʻinga e tokotaha feilaulau. Pea mo e moʻui feilaulau. Ko e fuofua ngāue mo Piveni he 2015. Kae kimuʻa ai, naʻa ku maʻu faingamālie he 2006. Hili au ngāue he taʻu 10 tupu heni ʻi Tonga ni, ʻi he Potungāue Ako. Au ngāue taʻu ʻe fā he Kolisi Tonga. Naʻa ku hoko ko e tiuta lahi ia he taʻu ʻe ua. Lele atu ki, au ngāue ʻi Tonga Hai, ngāue ʻi Vavaʻu. Kae kehe, naʻa ku maʻu faingamālie ke u lele atu ki Fisi ʻo ngāue ai, he vaʻa sivi, vaʻa ʻoku ne tokangaʻi ʻa e sivi ʻo e Pasifiki. Ka ko e fuofua ngāue mo Piveni, naʻe ʻoange, contract ange, ke ne hanga ʻo faʻu ha ngaahi polokalama fakakomipiuta, ʻemau ngaahi meʻa ʻi he vaʻa sini. Naʻe taimi nounou pē hono contract nounou, taimi nounou ʻa Piveni, naʻe fakatokangaʻi ʻe he taki ʻo e, ko e regional organization, tau talanoa ki he ngaahi potungāue pehē, ko e ngaahi potungāue lalahi ʻa e Pasifiki, ʻoku ʻave ke nau hanga ʻo tokangaʻi e ngaahi ngāue ʻi he ngaahi tafaʻaki ʻo e Pasifiki. Pea naʻe fakatokangaʻi ʻe he kau taki ʻa e ngāue ko eni, ʻe ui ko e SPBEA he taimi ko ia, ko e South Pacific Board for Educational Assessment. Lahi ʻetau kau Tonga ʻoku ngāue ai, kau ai au. Pea fakatokangaʻi ʻe he kau taki ʻa e taukei ʻo Piveni. Ka naʻa nau hanga leva ʻo ʻoange ʻene aleapau ngāue, hangē pē ko e aleapau ngāue naʻa ku maʻu, taʻu ʻe tolu. ʻOku renew ʻosi taʻu ʻe tolu kotoa pē. Ko e ngaahi monūʻia e ngāue ko eni he Pasifiki ʻoku lelei ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ofi ki ai ha ngāue ia heni ʻo aʻu ki he Palēmia. ʻA e ngaahi monūʻia e ngāue ko eni. ʻOsi hono ʻoange e taʻu ʻe tolu aleapau ʻa Piveni ke ngāue tuʻu maʻu. Naʻe ʻi ai ʻa e meʻa naʻe hoko. Ko e taʻefiemālie ʻa Piveni ke u lau pē ko hono pāʻusi e maaka, pe ko e grade e tamaiki. ʻOku pehē ni ia. Ko e meʻa ʻoku ui ko e scaling, pe ko hono standardize e maaka sivi ʻetau fānau. He Pasifiki naʻa tau sivi kātoa pē pea mei Fisi. ʻA e foomu 6, pea mo e foomu 7. Pea ko e scaling, ʻoku ʻoatu e maaka kātoa e tamaiki naʻe sivi, tau fakatātā sivi English, kātoa he Pasifiki. Fisi, Haʻamoa, Tonga, Kilipati, Vanuatu, Solomone. ʻOku seti mai mei Fisi ʻenau sivi. Pea toe maaka pē pea mei Fisi. ʻO ʻomai ʻenau certificate pea mei Fisi. Sai, ko hono faka-grade ko ē nautolu, grade 1, grade 2. Te u feinga pē ke talanoa ke mahino hono fai meʻa ko ē. ʻOku ʻomai kātoa e maaka e tamaiki, ʻo kumi hono ʻavalisi, pea ngāueʻaki e foʻi ʻavalisi ko ia ke fusi holo ai e maaka, ʻalu hake ki ʻolunga mo ʻalu hifo ki lalo. Sai. Ko e ngaahi lēsoni ia, ʻikai pē ke maʻu ha grade 1 ia. ʻIkai pē ke ha taha e grade 2. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava e tamaiki ʻo fakahā mai heʻenau pepa sivi kuo nau maʻu e ngaahi grade ko ia. Pea ko e meʻa leva eni naʻe fai. Naʻa mau ui ko Piveni, kuo hoko e kau ngāue he vaʻa sivi ko ha ʻotua. Meʻa leva naʻe fai ia, naʻe ʻikai ke ma tui ki ai. Ko e hanga he kiʻi foʻi timi pē kau taki he vaʻa sivi ʻa e Pasifiki, ʻo tahataha hake ʻenau maaka ke nau ʻalu hake niʻihi ʻo grade 1, ʻalu hake niʻihi ʻo grade 2. Ko e foʻi taʻefaitotonu eni. Ko hono lolohiakiʻi eni, ko hono manukiʻi ʻa e kau ako, ko e kakai e fonua. Ko hono fakalea ʻe taha ke moʻoni, ʻa ke mahino ʻoku ou maʻu. He naʻa ku ʻosi aʻu ʻo pule he tafaʻaki ko ia. Ko e foʻi grade ko ē naʻe ʻave he tamaiki Pasifiki, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo fakahā totonu mai ʻa e meʻa ʻoku ne malava. Sai. Naʻe tō kehekehe ai naʻe hoko. Koeʻuhi ko e piki ʻa Piveni ʻi he foʻi moʻoni naʻe tui ki ai ʻo pāʻusi tamaiki. Naʻa nau kē ai pea naʻe lau ai ki he pule. Pea naʻe lakanga kia Piveni ia ke mālōlō ia kae ʻoua. Pea naʻe fakamālōlō ia ʻa Piveni. Ko e fakatātā ia ha taha ʻoku piki ki ha moʻoni. Pea ngāueʻi e moʻoni ko ia, tatau ai pē, pe mole ʻene ngaahi monūʻia mo ʻene fakamālō. Mavahe mai ʻa Piveni pea mei Fisi. Ko hono fāmili meʻa ʻe taha kotoa pē ena, ʻoku nau nofo pē ʻi Fisi. Ka naʻe tupunga ʻene haʻu he naʻe kole ʻe tangataʻeiki ʻAkilisi pe lava tokoni ange ki ai. Koeʻuhi he naʻe fakatokangaʻi ʻe tangataʻeiki ʻoku ʻi ai e faʻahinga taukei ʻoku maʻu ʻe Piveni, tautefito ki he ʻanalaiso mo e fakaʻuhinga meʻa. He naʻe kole ʻe tangataʻeiki ʻa Piveni ke haʻu. Ka koeʻuhi ko e ngāue hono mali ʻi Fisi, nofo ai mo hono fāmili kae haʻu. Talu mei he 2015 lahi ange pē nofo ʻa Piveni heni naʻa māvae mo hono fāmili. Ka ko e taha pē hono ʻuhinga. Ko e feilaulau ʻa e tokotaha ko eni ki he meʻa naʻe tui ko e meʻa lelei ki he kakai e fonua. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ou meʻa, ʻoku kei nofo pē hena ʻa Piveni, ko e tuli taupaua ʻa e kaveinga ko ia. Mālōlō atu e tangataʻeiki, hoko tokolahi mai ʻa e kau tangata ʻoku nau kole ke nau hokohoko atu e ngāue ko ia. Hangē ko Sēmisi mo e niʻihi kehe. ʻI he fili siʻi ko eni ʻoku ʻi ai e toko tolu ai ʻoku nau poletaki ʻi he kaveinga ko ia. Ko Piveni, ko Fane, pea mo Māteni. Pea ʻoku mau poupou kotoa ʻi he hū e toko tolu ko eni. Ko ʻema ngāue mo Piveni, naʻe meimei ke ma ngāue fakataha. Naʻa ku ʻalu au ki he motu Pasifiki ʻo akoʻi, pe ko e fakalele ha ngaahi ako fekauʻaki mo e sivi. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Piveni ko ʻene ʻalu ange ia ʻo faʻu polokalama. Naʻe fakatokangaʻi he ngaahi fonua e taukei makehe ʻo Piveni. Naʻe meʻa naʻe hoko ʻi Haʻamoa. Ko e anga e lao ʻa Haʻamoa, ka tuʻuaki ha lakanga consultant. Ka ha lakanga ha taha fiemaʻu ke ngāue he puleʻanga, ʻoku pau ke tuʻuaki ia ke fai mai ki ai ha tohi. ʻI he mahino ki he kau Haʻamoa ʻa e taukei ʻo Piveni, naʻe fokotuʻu ai he kapineti ʻa Haʻamoa, he minisitā ko he taimi ko ia, ke ʻoua toe tuʻuaki ʻa e lakanga ko ia. Kae fili hangatonu mai pē ʻa Piveni ke nau fakahoko e ngāue maʻa e vaʻa sivi Haʻamoa ʻi ha contract paʻanga lahi. Ko e ʻuhinga e fakatalanoa kāinga, ko e mahuʻinga fakapaʻanga e ngāue mo e taukei ʻo Piveni ʻi he Pasifiki ʻoku hulu atu. Ka ʻoku ne feilaulauʻi kātoa ia ʻo aʻu ki hono fāmili. Kae haʻu ki Tonga ni ʻo poupou, ʻo muiaki e kaveinga ko eni, ki hono teki ki he tauʻatāina, fekumi ki he tauʻatāina ʻatautolu. Ko e ʻuhinga ia kāinga ʻoku ou poupou ai kia Piveni. ʻOku ou ʻilo fakapapau ko e tokotaha ko eni kuo mateuteu ke feilaulau ʻa ʻene moʻui, koeʻuhi pē ko e kaveinga ʻoku fekumi ki ai. Hangē pē ko e fakatangi kuo ne fai, hangē pē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Sēmisi. Kapau ʻoku tau ʻofa ki hotau kahaʻu mo ʻetau fānau, ʻoku ou tui fakapapau ko e tokotaha feʻunga eni ke mou fili. Mālie. Paula Piveni Piukala. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻo monūʻia atu ʻi he ʻamanaki ke tau ō ʻo fakahā hotau mafai ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻo fakahoko ʻetau fili. Pea mo e talamonū kia Piveni, pea mo Fane, pea mo Māteni. ʻOfa atu. Mālō, mālō. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku kiʻi māʻulalo ʻetau nofo, ka ʻoku ou kole atu. Ko e kiʻi faingamālie fakaʻosi ko eni ke lea, ʻe fakahoko atu ia ʻe Fatai Helu, pea mei he kōmiti lahi. Pea ka hili ko ia te u kole ki he DJ, taaʻi mai e fasi ʻe taha ke tau kiʻi ʻāʻā. Pea ke tau kiʻi hoko atu leva ki heʻetau maau, pea tau toki fakaʻosi leva ki he konga fakaʻosi. Mālō. ʻOku tau teu ʻa e ngoue. tō e pulapula. Ka ʻoku fakaviku nima ʻo e ʻOtua. Ka ʻuha pe matangi, momoko pe māfana, ko e ʻomi pē mei langi ke tupu ai e tenga. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu muʻa he fakatapu kuo fai. Kae ʻatā ke motuʻa ni ke fai pē ha kiʻi lea. ʻOku ou vakavakai hake, ʻoku fehālaaki ʻetau sāmena he efiafi. Ko e anga e faiva ʻoku pehē. Loki ʻomai e kasete, pea toki haʻu faiva lahi. ʻAua! Ko eni ia. ʻOku muʻa Salete ʻo toho e hoosi. Ka neongo ia. ʻAlu ʻa e hoosi ia ʻi ko e loto. Ko e motuʻa ni ko Fataiheo. Ko e tokotaha, tokotaha fitu au. Mālie, mālie. Ko moutolu ko ē Facebook au, mou ʻiloa au he hingoa ko Charles Bronson. Ko Faifekau. Ko e hale mai. Ē? Te u kiʻi ʻunuʻunu mai ke tau vāofi. ʻAho 12 Sune, 1950. ʻE tohi ai hoku sitiseni ʻi Tokomololo. Ē, mālie. Pea toe hale mai. Ko e motu ko Anga. Motu ko Havea, Hikuleʻo, mei Lapahi. He ko e pē talanoa ki he kiʻi nounou kau ʻunu mai. ʻO ia. Ha? ʻE, fāʻele ki ai ʻa e ʻofefine Tuʻi Kanokupolu 13. Ko e taha eni ko Halavalu ko Novaʻi. Naʻe fānauʻi ai ʻa e tokotaha ʻa e fehitaʻahine ko Kaunanga. Male Kaunanga mo Fatu, ko e foha ia, ko e ʻalo ia Tuʻi Haʻatakalaua. Fai ʻo na ʻaloʻi ai ʻe Kaunanga mo Fatu ʻa Tungī Halatuituia. Pea ko e ʻuluaki Tungī. Ko e ʻuluaki Tungī, ko e mokopuna ʻuluaki ia ʻo Helu ʻUluaki. Ko Havea Hikuleʻo, ko Helu ʻUluaki. Mau ia. Ke ʻunu mai. ʻOsi ko ia. Tafe mai leva he fānau ko ē ʻa Tungī Halatuituia, ʻAsena tupu e Tuʻi Haʻateiho. Sosaia tupu ʻa Lasike. Ko e toe hale mai. Ko e toe hale mai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ui ai ʻa Lasike, Nōpele Lasike, mo e Tuʻi Haʻateiho, mo e Tungī kia Helu. Ue, ka toe hale mai. Ka toe hale mai. Taʻu 438 K.M., naʻe Tuʻi Pēsia ko Kōlesi. Naʻe tuʻu e monina tuʻumālie ʻaupito ʻaupito. Lahi hono mafai. Haʻu ʻo tā mai ngaahi puleʻanga ofi ange. Fai mai, fai mai, ʻo sio mai ki Kalisi. Haʻu ʻo tā mo Kalisi. Ko e ʻunu mai ko eni, ko Kalisi, ko hono ngaahi vahefonua. Ko e fonua, vahefonua mavahe taha, ko Sapate. Ē, Sapate ia. Ko e ʻuhinga ʻe ʻunu mai ki. Ē, mālie. Ko e tangata Sapata, naʻe fāʻeleʻi pē tamasiʻi taʻu 7, hui ke tohi ʻo e ngāue sōtia. Nofo toko mo ʻapi ʻa tamai mo e faʻē, kai mo moʻui ai, mo ako ai, ka kuo sōtia koe. ʻAlu pē hoʻo ako, mo ako sōtia taimi tatau. Ka ko e taʻu 20, ʻosi hoʻo ako. Hū koe ke sōtia. Te ke sōtia ai pē koe, ka ko e taʻu 60. Toki ʻatā ai mo sōtia. Ko koe fefine, ko mou ako, ko mou nofo ʻi ʻapi ʻo tauhi fānau mo e ʻapi. Pea ko koe ʻoku pule he ʻapi. Mālie. Ko e sōtia, ko e mātuʻa tangata, ko e sōtia. Ko ʻenau foki ki ʻapi. Te nau fakavaivai, te nau fakaoloolo ka fakatamaki hoko ʻi ʻapi. ʻE ʻulu e sōtia ki tuʻa. ʻAlu ki hala puleʻanga. ʻO pehē ni. Mālie, ka te ale mai ia. ʻOku pule fefine ia he ʻapi. Te ale mai. Ko e tangata ko eni ko foki mai kia ʻAsena, tupu ai e fāmili ko eni, e houʻeiki koloni. ʻOku fakapapau kinautolu, neongo ʻenau kui mai kia kimautolu. Naʻe taimi naʻe haʻu ʻa Tungī Halatuituia ʻo nofo mai ki Sialana ki hē. ʻIo. Moutolu he feituʻu, mahalo pē te mou fakamoʻoni ki he talanoa. Mamana mau ʻaho. Nofo mai ki Sialana. Ko Tungī Halatuituia ko e ʻuluaki Tungī ia. Ko e tangata naʻe mohu faiva ʻaupito. Pea naʻe tui pē ko Tungī Vaivai, koeʻuhi ko e fika ʻuluaki he kau Tungī kātoa. Naʻe tui pē ko Tungī Mana ia. ʻIo. He ko e tangata, naʻe ʻi ai hono faiva, ko e heu lupe. Heu e lupe. Pea tānaki, tānaki, tangata. Aʻu e fika ʻo 50, ko e sila ia ʻe taha ai. ʻE fetuku ko ē, fakatamu kimoutolu. Mou meaʻi pē. Fai atu, fai atu, aʻu ʻo 100 e lupe. Ko e pelu ua ia sila. ʻUhinga sila pelu ua. Mālie. Ka ko e ʻuhinga ia ʻo e teau ʻi Moʻunga. ʻOku ui e teau Moʻunga he, ʻoku ui ʻi Haʻateiho Siʻi ʻi Haʻapai. Matamata, ko e tangata ko eni, ko ʻene hoko kia Helu ʻUluaki. Ko Helu ʻUluaki, ʻoku talanoa ia pē ka naʻe ʻalu ʻo fānau ʻo fine tuʻi. Ko e toe hale. Kai kau ʻilo. Ko e tokotaha ko eni ko Sione Fatu. Naʻe tuʻi Haʻateiho he ngaahi taʻu ko ē. Ko e tangata ē naʻe poto. ʻIo. Naʻe nofo ia ʻi ʻapi ko Vaikeli. Pea naʻe ʻi ai hono ngaahi fakaʻilonga fakaako, mo hono pulupulu, mo hono tapafā. Pea talanoa, ko e talamai ʻe he tamai kia au. Naʻe mōfia e ʻapi. Ko e meʻa ko ē naʻa nau fai ko e feingaʻi pē ʻa e nāunau fakaako, fakaʻilonga fakaako ʻo Havea ko eni ke hao faki ki tuʻa. Ha meʻa naʻe fuʻu ofi e tamai ki Havea ko ia. Koeʻuhi ko e tafe ko ē naʻa tuki fa, he ka nena. Ko e ʻuhinga e pelu ua sila, sila pelu ua. Ko e ʻuhinga e teau ʻi Moʻunga, naʻe toki liliu ki mui. ʻE Kuini Sālote tala, Havea, tuku muʻa e teau ʻi Moʻunga. Ko e hā? ʻO, ʻai ke ngali poto. ʻO, ʻai hono lotu. Ko e hā? Liliu. Pea liliu ai. ʻO ʻai hingoa ko eni ko e foʻou ko e. Ko e pē ko ʻUtaʻulahi. Ko e te hale mai ia. Ko Mafua ʻAikataʻane. ʻAua. Ko Mafua ʻAikataʻane. Ko e fetongi e teau ʻi Moʻunga. Ka ʻoku pehē pē teau ʻi Moʻunga ia he mo Faleloa. Haʻateiho Siʻi. Te foki Sāpate. Ko Sāpata, naʻe pehē ni hono ngaahi tuʻutuʻuni. Te mou ʻalu he tau, mātuʻa tangata, ko e tau, ʻoku ʻuhinga ua pē meʻa, ko e ikuna pē, pe ko e mate. Kapau te ke moʻui mai, ʻuhinga ʻoku ikuna. Kapau te ke mate, ʻuhinga ʻoku ʻulungia. Kapau ke fakafoki ki Sāpata, kapau ʻulungia e tau. Pea naʻe tau naʻe fai. ʻAlu, ʻalu tau ʻo ongoʻi. Ko Sāpata ʻo e vaivai tau ia. Pea ko hono moʻoni, naʻe ʻulungia tau Sāpata. Ko e meʻa naʻe hoko. Ko e tōmuʻa ko e hala puleʻanga ko eni. Tohi e maka pehē ni, hono lea. ʻA e kakai fononga na. Mou tala pē ki Sāpata. ʻOku mau tākoto ʻi lalo ni. Ko e ʻofa, hono ngaahi lao. Haʻateiho, ʻe vai, tō tau fitu. Ko eni pē ʻoku ui ai e Sāpata. Ko eni pē ʻoku ui ai e sila pelu ua. Ka ʻoku ou ʻamanaki, ko e loto mo e kakai ʻo Tongatapu 7, nau maʻu e loto ʻi Sāpata. Mālie. Naʻe tangata ko ʻEtuate Litoni. Tangata Pilitānia eni. Tata tohi, tata ko ia tata novel. Ka ne tohi meʻa ko ē. Pen is mightier than sword. ʻOku māsila ange mata peni ʻi he mata peletā. ʻIo. ʻOku mālohi ange mata peni ʻi he mata heletā. ʻOku mafeia ange mata peni ʻi he mata heletā. Tale vai. He ko e. Ko e hā heletā? Ko e weapon. Ko e meʻa tau. Ko e hā meʻa ʻoku fai he heletā? Ko e meʻa pē ʻoku ne fai, ko e lingi toto. Mo e fakaaoao. Ko e fakamamahi, ko e fakaaoao, ko e loʻimata pē mo e toto. Au. ʻOku fai he heletā. Te ne ikunaʻi hotau sino. Ka ʻikai ke faingofua ia, ke ne ikunaʻi ai hotau loto. ʻOku siʻisiʻi e ivi heletā neongo ʻene māsila. Ko e hā peni? Ko e peni, ko hono ivi lahi pehē ni. Ko e meʻangāue tohi. ʻOku lava ʻe he tohi ʻo ikunaʻi ha loto. Ko e peni, ko e meʻangāue ia fakaʻilonga ʻo e taha loto lahi. Toʻo. Ko e heletā, ko e meʻangāue kakai foʻi. Kāinga. Ko ʻetau teuteu atu eni ʻoku fai. ʻOku ʻuhinga taha pē ki heʻetau peni. Ko e mata ʻetau peni, ko e ʻepu ē. Mālie, mālie. Ko e taimi, ko e pē ʻoku maʻu loloa pē ia. ʻO feʻunga ai. ʻO fuofua pē, ʻetau fili, ʻo Piveni Piukala, Fane Pituafu, Māteni Tapueluelu. Mālie, mālie. Mālō, mālō. Haleluia. Haleluia. ʻOku kole DJ. Mālōlō hifo. ʻE hū atu e kiʻi kole ko eni kāinga. ʻOku siʻi toki aʻu mai eni e kakai faifekau, ʻe mahuʻinga hono taimi. Teʻeki ke fai ʻetau maau, ʻoku ou ʻoange e faingamālie ko eni maʻa e kakai faifekau, Steven ʻAipō, ke ne fai ʻaki ʻetau kiʻi lea, fakahili pē. ʻO, tā ko eni ʻoku heni pē. Taimi ko eni, teuteu mai ʻetau kau lau maau. Vave, ka tau mahino. ʻIo, sponsor, sponsor, sponsor. Ko ʻetau, teuteu mai ko e sponsor ia ki heni. Ko ʻetau lau maau, ʻosi maau pē sponsor ki he ano fale. Pea ko e kole atu ko e sekoni pē tolu te ki ai, kau manga ka tuki he meʻa fakaʻosi. He ko e saini ke ʻi heni maau ia. ʻAua. ʻOsi mai eni, kātaki. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻIo, mahalo ka sponsor, siki ka lau maau ʻo tō atu. Tulou, tulou, tulou. Tulou, kau lavelave atu ki he kaveinga mo ʻeku fakakaukau, hoku loto mo ʻeku fakaʻamu ki hotau fakafofonga mo ʻene kāpasa folau, ko e taumuʻa pē ki he totonu maʻa e puleʻanga ʻo Tupou. Fakafofonga fika ua, kuo mau laukau ʻaki ʻe he hako kotoa ʻo Tauelangi. Piveni Kiti, kuo ne afeʻi homau loto kotoa ʻi heʻemau poupouʻi ʻa Paula Piveni Piukala Lahi, ko e totonu ʻoku ne mateaki ʻa e faihala ʻoku fehiʻa ki ai. Mālie, mālie. ʻA e ngaahi vāhenga ʻoku ke fakafofongaʻi, Tofoa, Tokomololo, Hateiho, pea mo hotau kakai. ʻEnau falala ʻoku ʻi ho ʻaofinima, lave tonu ai hoʻo taumuʻa, ʻe ʻikai ke liʻaki ha taha mei he valevale ki he motuʻa taha, ʻa e vahevahe tatau ʻo e ngaahi monūʻia. ʻO ʻulungaanga ʻoku mau manumanumelieʻia ai, siʻo liʻaki ʻo ngāue, fāmili mo e siasi. Neongo ʻoku ke faingamālie fakasēniti, ka ko hoʻo ʻofa he mata hotau kakai, ke ke tauʻi e totonu ʻo fakaleleiʻi e ngaahi fehālaaki, ke siʻi lave ai e kakai masiva, tukuhausia mo ʻilo siʻisiʻi ʻi he ngaahi monū ʻoku misiteli, ka ʻoku ke feinga ke mau siʻi lave ai. ʻAua. ʻInitia kotoa ʻi he tapa ʻo māmani. ʻAua. Ko au Sālote ʻAilini Tauelangi Mafi. Kuo u tukupā ke u muimui, ke u teke mo poupouʻi, ʻo ʻikai ha ilifia pe ha tailiili, hotau fakafofonga ke ne ikunaʻi, ke hū ki Fale Alea ʻo tokoni mai. Mālie, mālie. Mataʻikoloa ʻe nima ʻoku fakakoloaʻaki au. Fetuli, Amazing Monkey, Leilani mo Hauta. Piveni, ko e falala ko eni ʻa e ʻoatu. Ko e siofia siʻonau kahaʻu. Ha kau taki lelei ke nau kau. Hono lelei e maama maʻa e toʻu tupu. Ako, siasi, puleʻanga ke nau poupou. Moʻoni e lau e fasifafonua Tonga. ʻEiki, ko koe homau falalaʻanga. Mo e ʻofa ki Tonga, ko eni ʻemau lotu ʻa Piveni ke ne hū ki Fale Alea mo homau leʻo, siʻemau tangi mo homau loto, ke ʻa e ngaahi meʻa ne lilo. Tuʻapulelulu ʻo e uike ni, ʻikai ke u faʻa tatali, ke u ala ki he peni, fika ua te u tikiʻi. ʻIkai haʻaku toe veiveiua ki ai, ʻeku fili ko Paula Piveni, hoku fakafofonga ʻoku ou ʻofa ai. Siʻomau leʻo ke ke ʻalu mo ia, kapau ʻe kau e ʻEiki ʻo ke lava. Siʻemau ngaahi hala tungotunga ke tanu ki heʻemau ngaahi fononga. Siʻomau ngaahi ʻapiako ke malu mo fakanaunau kakato ki he fānau mo ʻenau ngaahi feinga ako. ʻOfa atu ki he ope, mālō siʻi fakalotolahi mai ki heʻemau teke. Pe ko e toe ʻai ai ke fēfē, kau sponsor mou kātaki pē. ʻOua ʻe foʻi he fakapale, he kuo mei fai e fili ka mou fiemālie. Siʻi kau poupou, talu mei he ʻaho ʻuluaki, mālō siʻi kātaki. Ka heʻikai ke ne siʻaki, he naʻe sio mata hoʻomou tōtōivi. Siʻetau ngaahi fakaʻamu te ne manatuʻi, Piveni ke ke kau mo ʻEiki. ʻOku ʻoatu kotoa ʻemau fakamālō mo ʻemau talamonū, ʻemau ʻofa mo ʻemau lotu. Ke kau e ʻEiki ʻi hoʻo fakaʻamu, ke ke hū ʻo fakafofongaʻi kimautolu. Loto lahi ke taukaveʻi e totonu, Ko e siofia e kahaʻu ʻetau fānau. Paula Piveni Piukala, ʻoku mau ʻofa atu. Faʻu ʻe fāmili Tauelangi Maki. Mālie. Mālie. Tulou. Ia tulou mo e haofanga. Tuku pē muʻa ke hao atu ʻa e kiʻi fononga. Ko e tokotaha ko eni ko e lava mai mei he fatafata māfana. ʻIo, ʻoua, ko e toe fuʻu fatafata ē. ʻIa, ʻe hū he efiafi ko eni, ʻoua naʻa ngalo hoku fakafofonga. Piveni Piukala ki he Fale Alea. Mālie, mālie, mālie. Tulou mo e haofanga, kae tuku ke fai atu ʻa e fiefia. ʻAlu atu au he mangafā, toitoi ai e fuʻu puaka. Piveni Piukala hono himi. Mālie, Sesika. Ko e meʻa mana. Mo e hāmala mei he fatafata māfana. Hāmala ʻa e lavulavu, ē? Ko hono lamasi ʻo e kau faihala. ʻOua naʻa ke fakaava ʻa e noa ʻa e matapā, he ʻoku mata hoku konga kotoa. ʻOua, te hale mai ia. ʻOua naʻa ke pauʻu, pea ke holo. He ko e patō ʻa e hāmala, pea ke toki ʻilo, ko e toʻa ia ʻo e sila pelua. Hala maumau koula, vai ko Puna, mo e Tuʻi Lokamana. ʻAua. Ko e fuʻu pampa, ko ʻene tōʻonga. Ko e hanga ia ko e kiʻi foʻi himi, ka lele mai mo ia mei he fatafata māfana. Supa papa, ʻoku ʻaonga ki he meʻa kotoa. Ia, ʻoku ʻaonga kotoa. Fakatouʻanga ki he ngaahi tapa kotoa. ʻAonga ki tahi. Tuli, ʻaonga ki Siokuti. ʻAonga ki Fakapale, fakapale. Piveni Piukala. ʻOua naʻa ke ngalo hoʻo ʻofa. ʻOfa ʻi he masiva. Ia ʻoua naʻa ngalo. ʻOua kau moa, toki tangata ʻaonga ʻe lele. Ko ia, ko ia. Ka hū ki he Fale Alea, manatuʻi hoʻo taumuʻa. Mālie, mālie. Leveleva e malanga. Ka toki fū hota kava ki he ʻaho 3 ʻo Nōvema. ʻAua! Hoko ai, me ka hū ki he Fale Alea. Leveleva e malanga. Mālie, mālie, mālie. Hoko mai, hoko mai. ʻOku kole atu au, ʻosi pē lau ki maau ka taaʻi mai muʻa ki fasi. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻAi ange ka lava motuʻa, lava ia. Te u fakatulou ki he haofanga. Piveni Piukala ho fakafofonga. ʻOku ke fika ʻuluaki he meʻa kotoa. Pea te ke solova e palopalema mo e masiva. No one left behind. Ko e taumuʻa ia ki Fale Alea. Ke ʻoua naʻa tuēnoa pe liʻekina ha taha. He naʻe akoʻi koe ke ke mahinoʻi e faingataʻaʻia. Mālie, mālie, mālie. Naʻa ke kalanga moʻui, ko au eni te u tokoni. Kae ʻitengia koe he kakai ʻo lauʻikoviʻi. Ka naʻa ke longo pē mo fai ho lelei, ʻo sio ki he lelei ʻo e fonua, mo e kahaʻu ʻo e fonua ʻe ʻi mui mai. Te mata hē. ʻE Fale Alea, ʻe muimui ki ai kau minisitā. He ko e potopoto ʻa Niumui pē, pea moʻoni e lau ʻa e Saame, ko hotau hī ʻa Sihova, he ʻikai te ke masiva ai. Tuʻa ʻofa. ʻAua, tāpapasi, siukei, siukei. ʻAua, ʻaua, kini. Vave, vave, vave. Silini. Mahino. Ko e meʻa, Paula Piveni Piukala. Sai. Sila Pelua, vai ko Puna, Tuʻi Lokamana, pea ko e meʻa ko e Tofoa. ʻOsi. Mālō e tau lava. Mālō, mālō, mālō. Tama ko e fasi naʻa ku ke meʻa kau tamu. Fasi, DJ. ʻAua. Mālō, mālō, mālō. Tulou, tulou, kau Sani mo Viki. ʻAua, matapā palataisi. Piveni lahi, Piveni kiti. ʻO hona he piti. Malimali fakamalifu. ʻAmi ole koko. Oh! ʻAisikilimi pokopoko. Kili ʻi he poko. Tuku e ʻeiki. Tuku e feiki. Afu e fakaʻiʻi. Fakasiʻisiʻi e inbox mai. Kono kole e foʻi tiki. ʻAlai atu e mahino he pō ni. Ko maʻu ia ʻe Piveni. Tiki. Fika ua. ʻI he fakalūkufua. Tiki e fika ua. Ko e push lawyer koā. Tiki e fika ua. My freedom fighter. Kai mai ha ʻumulū. Folo mai ha foʻi pomu. Fakafekefeka hoku foʻi mafu. Teuteu pē ke ngungu. He ʻaho Tuʻapulelulu. Nōvema ʻaho 3. He mamataʻu he hala, laka ki Fale Alea. Piveni ena mo fanga, mo ena kau inu kava. He angahala pē ia, mapa ena ʻi Vailoa. Ka tau ia koe ha puti vai, tala atu te ke mai mai. Ko e anga pē tuʻuaki, MMT ki ai. Lava e Sani mo e Viki. ʻAlasi ʻeku kanititeiti. Piveni on top. Never full stop. Forward ever, backward never. With all my heart, I'm a die hard. ʻO te mo sia fakamanga. Pea ko e toe hale mai ia. ʻE lea he fetuʻu tō. ʻE. ʻAi sini sio ku loto. ʻE. Ko e te lele mai mei he funga matoto. ʻE. Tuʻa koloa mo e vai ko Tāpinga. ʻE. Nofo lata he vai ko Puna. Tulou mo e taloni ʻo tau kakapa. Mo e kolosi fakaʻilonga hotau tala fakafonua. Tapu mo e hau ʻo e ʻOtu Tonga. Houʻeiki mo e sola ʻoku taka. Kae aʻusia e kau toulekeleka. Ne u mohe ʻo misi. ʻE. ʻOku ma feleni. Tokua ko e palataisi, ko e pilinisi ʻo loto Uēlesi. Seuke, fakamanimani mo pehē, ko e moʻoni. Ko e foʻi manaʻia ko Piveni. ʻOfo hake ʻo ʻilo, tā ko e mohe misi. Teke vāhenga 17 ē, vāhenga 7 ē. Fifili ki he tuʻunga faʻu lao ʻo e Fale Alea. ʻOiauē. Taʻefakafiemālie ko hono tokoua. Ko e hā e meʻa ʻe mātuʻaki mahuʻinga? ʻOku tuʻu ha komisoni ke tauʻi e faihala. ʻOiauē, pe ko hai nai te ne lava. He ko e talani ia ʻoku faingataʻa. Ko e hā, ko ha toʻa pē ʻoku Mālie, mālie, mālie. Ko ha toʻa pē ʻoku mataʻikoloa ʻaki ʻa e ʻofa. Falala ʻOtua, faitotonu, mo taʻesiokita. ʻIo, Piveni Piukala, ko e tika taha. Kau toe ʻai atu, ʻa Piveni naʻe ʻilonga. Mahuʻinga hoʻo fili ke mole ʻo ʻaonga. Fiefia ia hota hako ʻi he kahaʻu na. Te u ngata hē. ʻI fakapoʻuli mo e tau e langi. ʻO tatali mai ke haʻu fekau. Tuʻa ʻEiki ʻofa atu. ʻE, mālie, mālie, mālie. ʻOiauē, laka fatafata e kata. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu. Kimuʻa ke lau atu ʻeku kiʻi maau. Naʻe ʻai ke u haʻu. ʻOsi e haʻu ʻeku kiʻi maau, naʻe pehē mai hoku hoa. Tokanga ki he kau faʻu maau ko eni, naʻa mou heka he meʻa ʻa e kau polisi. Talaange. Ka ko e toe hā ko e loto ia he pine. ʻAua. Tapu mo e tahaʻi. Ko e tolu tahaʻi ʻOtua, pea tapu mo e haʻofanga. Fakatapu makehe ki he tangata ʻoku tuʻunga ai ʻetau fakataha, Paula Piveni Piukala. Ko e tangata manakoa ʻoku hangē hono hingoa, ko e tuʻuaki ʻo e Supa Pāpā. Ke ke ʻi he vavā, pea mo lolofonua. Pea ke fakamanimani ʻi he vai ko Puna. ʻOuana, ʻo ka toe teka ki he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku toe ilifiaʻi ʻe he puleʻanga. Naʻa hū ʻa Piveni ki Fale Alea, ʻo fakapaaki ʻa e foʻi pula. Kae ʻauha ai ʻa e kau kāinga ko ʻIpuaka. Kuo haʻu ʻa e ngaahi fakaanga, ʻoiauē te tau vale he kata. Feingaʻi kitautolu ke tau fehiʻa he fakafofonga, kae tau mai ā ke nau ʻilo, ia kuo hoko ʻa e ua ko e taha. Nofo ā koe Piveni Piukala ʻo fiemālie mo mohe nonga, ka mau tau kimautolu mo e faingataʻa, he kē he Facebook. ʻIkai te mau loto ke lea mai ha taha, ko e fakapāʻone pē ki he ʻauha. Ka ka mau ka poko ai kotoa, ʻio ke mahino ki he Tonga kotoa. Ko e kai ia ʻa e patoa. Uē, mālie, pasipasi. Loto. Mālie, mālie. Ka ko e toe hā leva ʻe Sātana. Te u fakatulou mo e haʻofanga, pea fakatapu atu mo ʻeku fakafofonga. Sola mo ha vūlangi ʻoku ʻeveʻeva, kae ʻoatu muʻa hoku fofonga. He ʻoku sopusopu ʻa natula. Uisa ē te u fēfē nai, ʻo ka hili ha taʻu ʻe 10 mei heni. Uisa te u fēfē ʻalā, ʻo ka hili ha taʻu ʻe 20. Fakapale, fakapale, ʻoua mou sio. Ko e hā nai hoku hiku, ko e hā nai hoku hikuʻanga, ʻo kapau ko e ʻatunga ē ʻa e puleʻanga. Ko e hako tupu au ʻo e fonua, ʻOtua mo Tonga ko hota tofiʻa. Paula Piveni ko hoku ʻamanakiʻanga, ki Fale Alea mo e kahaʻu na. Naʻe tuku ʻa Tonga, naʻe tuku ʻa Tonga ni ʻi Pouono, ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi onoʻaho. Pea ʻoku totonu ke tau fili, ʻoku totonu ke tau fili fakapotopoto, telia ʻa e ngaahi nunuʻa ʻe hoko. ʻOku ou lotua ʻa e kahaʻu ke tau maʻu ha tāpuaki mo ha monū. Telia naʻa ke hanu mo laulau, ka ko e ʻatunga ia hoʻo feiki mo hoʻo taʻepau. Mālie, mālie. Ngali kuo te talaihanga mai, ka ko e tātā tulivaka pē ʻoku fai. Hono pau toloaki ʻo e maaʻi moani, ka ko e no one left behind. Leveleva e malanga kau foki au, ʻo kaukau puna mo talifekau. Ka ʻi ai ha manupuna te ne ʻeke ā. Seke mālie. Pea moʻoni e lau ʻa e hiva. Toki tumu au he kiʻi paka, he kiʻi unga, ʻene ʻeke e founga. Mālie, mālie. Ko e konga ni ʻa e maʻu ne ka hase langilangi ko ʻene lau e lilio. Te u fakatapu mo e kilukilua, mo e ngaahi haʻa ʻoku fakatapua. Kau tālanga he ʻotu kaveinga, Paula Piveni Piukala ʻikai sola he ʻotu Tonga. Paula Piveni, kuo siutaka ʻi he kolope, ʻo fakamanimani he tahi noate mo e saute. Te u vaʻinga pea fakatētē ʻi hoku malaʻe, he ko e ʻaho eni kuo fotu ʻa ika taʻane. Kuo fotu e Vaikopuna mo e Sila Pelua. Tuʻi Lokamana mo e Hala Maumau Koula. Ko hoto leuleu māfana ke tau ʻaki tangata. Toki veteki ʻaki pē ʻa e ngaahi mata ʻo e heletā. Vivili hoku loto ke tapu ʻeku tukulolo, kau fakamahino lao ʻe ono kuo fakapoto. Seuke he kuonga kuo fonu he taʻemahino, tupuʻanga he koula mo e siliva fakaninimo. Feʻunga mo e 1040. Ko hai te u viki mousani ki he funga vavā, ke ne hokosi ʻa Paula Piveni Piukala mata ʻo e laʻā. ʻEne kaveinga pea mo e taumuʻa ʻoku fakaʻotua, ke fakaʻauha ʻaki e kau ʻIsileli tauhi tamapua. Tama tumu he kuonga kuo faikehe atu pē, ko e fai koā ke aʻu ki fē hono malangaʻi e meʻa kehe. Tō ki loto pea pā ʻe he kai melie he tonu hoʻo siate, tukuhausia e lauvale Piveni ko e fakanonga pē. Ko ʻofa, ko Paula Piveni Piukala ia, ko totonu, ko Paula Piveni Piukala ia, ko moʻoni, ko Paula Piveni Piukala ia, ko tauʻi faihala, ko Paula Piveni Piukala ia, ko taʻelifia, ko Paula Piveni Piukala ia, Seuke. Ko holomui, ko Paula Piveni Piukala ia, ko ʻoua naʻa liʻekina, ko Paula Piveni Piukala ia, ko tapu tukulolo mo e ʻulupoko, ko Paula Piveni Piukala ia. ʻEvalini, ko ʻave ni ki fē tohi, tohi ʻaunofo ko ʻave e foʻi 300 ko eni ki fē. Lau mau, ko e lau mau, ʻaunofo, ko hai ʻoku ke tuʻi mai, ko e foʻi, ko e tala ē kuo fakatapu. Ko e tala ē kuo fakatapu. Mo fakamahinoʻi mai ko e ʻalu kia hai, kae lava ke fakamāʻopoʻopo. Kae ʻatā hono. Mo e ʻaofaki. ʻAunofo, toe fakatonu. Lady and gentlemen, ʻO, ia. Ia tu leso ko eni. Me, my husband and the kitty, to Piveni is my number one. Every day and tonight and first day this weekend. Tuku muʻa ʻeta feleaʻaki, ʻa ʻeta siofi hono ʻaneafi. Ke ta takitaha teke pē meʻa ʻoku ta tui ki ai, he ko e ʻosi eni pea tangutu e kakai, ka ta toki fiu hono feingaʻi, ha lapa, kulū ke tāmateʻi ʻaki, ka ko hai te ne toe tānaki ʻa e ipu vai kuo fakafemahuaʻaki he ngaahi fetāʻaki fakafāmili. Mālie, mālie. Kāinga ʻo Havea Tuʻihaʻateiho, ko ʻeta teke ē kuo tāitō. Lau ʻa e ʻaho pea fakahoko. Lau ʻa e ʻaho pea fakahoko, pea ʻoua naʻa ta toe talatō. He ko e meʻa ia naʻa ku patatō ʻaho mo e pō, ʻe sio lōloa ki ho fanga moko, kae tokanga pē koe ki ho sino. Mālie Lingalua. ʻOiauē Paula Piveni, pehē ange mai naʻa ke ongoʻi ʻa e lotu mo e ʻaukai. Kapau ko ho finangalo eni ke vete ange ʻa e pōpula mo e sulesi, pea ʻoua naʻa ke tangata. Ko e toko ua ia lesi. Pea ʻoatu muʻa siʻi kaunanga mo e ono tangata. Fane Māteni. Piveni mo Piveni. Ke nau vete ʻa e loka mo e seini, ʻa e ʻuhila ʻene toutou sipaiki. Tapu hala mo e tangikē, tufa tangikē vai. Sister and brother, don't afraid ki he kau fakatanga. Paula Piveni ko e star, he is the one who hit the sea. ʻE mavae ua, ʻe ʻAlu e tangikau ko eni ki he hulu motuʻa ko ena, ē. ʻEni kaka ki ʻolunga, teuteu ke fusi e fuka, pea tuku ā mo e fakahela, ʻosi hoku poto mo hoku vale tua, pea ko ia e poloka nima. ʻOfa atu ki he ope, siʻomou poupou mai ki he foʻi piliote. ʻAi e pale ke ʻuke, ke ngali ko e tatau ʻaki fakatētē. Kātaki ko e tuli pē hua ke mālie, ʻikai lau mo ʻete ngali vale, koloa pē ʻeta fiefia mo pā ʻe he. I know you like my program. People listen to my poem. Please don't angry to me. I am here to make you smiling and happy. To ignore the people talk bad to Piveni because they are different. In the school and everything, wife and security, we are all the family in the name of Jesus Christ. Amen. Seke mālie. Okay, okay, sai ia. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻOku te tuʻunga pē mo e ʻapasia. Loto lahi ke u tala ki Haʻatika. He kuo tala tokua naʻe sita ʻavi. ʻIsa, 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 naʻe fai ia he kuohili na. Ka te u lave ki he lea kuo tohi, ʻa e pau ke fakatangaʻi ʻa e moʻoni. ʻO tāpusiʻi pea ngaohi kovi, tokua ko e holi ki he maʻu mafai. Ko Joyce ki he taʻahine, ko Toʻa, Manatu ki he tangi ʻa Afi Folaha. Hili hono ikuna Kolotau ko Vela. ʻE ko e 300 ko e meʻa. Kae fakapatonu pē hono tala, te mo ʻeiki ʻo taʻengata, ko hoku ivi ʻe ngāueʻi e fonua. He ko e ʻaho ni, kae ʻapongipongi, pea toki tala ai ʻa e ʻofa moʻoni. Pea ka hala hono fulifulihi, ʻio, ʻofa atu ki hono fokifokihi. Ka te u fehuʻi ʻo tuku ki he tala mahea, he kuo ne tō moana e faihala. Piveni ko ʻeku peni ʻi ho hingoa, he ko u misi ki he tauʻatāina. Kuo lauta e lelei mo e takitaha fai maʻana, pea veve ʻa e poto ʻo fakafungavaka. ʻIo, ʻoku opeope atu mo e ʻilo ʻOtua, ka ko hai koā kuo ʻapasia? Ko e taukei ʻo e faiva tala, ʻoku ʻilo ʻe he aʻu ʻeku ʻuhinga. Ka ko e kahaʻu hota fonua, ʻoku ʻi hota ʻaofinima. Paula Piveni Piukala, ke ne fakaaʻu ʻeta taumuʻa. Ko ia ʻeku talamonū mo ʻeku lotu, ke fakatonua ʻa hotau faʻu. ʻO tuku e fāmili, kae fili ki he tonu. Foa lepa ai, kae toki tō vai ʻeta fānau he kahaʻu. ʻOfa atu Paula Piveni Piukala, pea ʻoua naʻa teki pe tuka. Ko ia ʻeku tala fakamonūʻia, ka ʻeke au, ko au tuai mei ʻuta, mei he tainamu ʻo e paea. Auē, seuke! ʻOua! Te mau māfana fakakū. ʻOua! Ko e toe hā leva ia. ʻIo, ʻIo. Fakatapu mo Haʻa Maau. ʻIo. Mo Haʻa Punake he faiva faʻu. Ka ʻi ai ha lea ʻe mahehei ʻo ʻikai taau, mou manatu ko e potopoto ʻa Niumuiau. Seuke, mālie ʻofa. Kāinga, kapau ʻoku tau loto ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe liʻekina, tiki he fika ua, tau fili ʻia Paula Piveni Piukala. Seuke pasi. He ʻoku ou siki au he fakamatala, he ʻoku moʻoni ʻa e lea ʻoku taka. Sai ange ʻete fuhu mo e taika, he fakamatala ki he vale kua. Now I go back to my chair. Naʻa toʻo ʻe ha taha ʻeku poulu mā. Ka ʻi ai ha taha te ne ʻekea hoku hingoa. Moa, ko ʻofa tēvolo au ʻo e fila pelua. Fakapale, fakapale. Bring some more, some more sponsors. Some more sponsors. Ko e foʻi toko tolu ʻalu ki he kiʻi taʻahine, ko e foʻi toko taha vahevahe ia he kau maau. ʻIo, mou tala mai kapau ʻi ai ha taha ʻoku mou loto ke ʻave ki ai, ʻave ki ai. ʻIo. ʻApi mani. ʻOi, ko hina. Mālie, mālie. Lotu vaʻa koe. Ke ke hoko ko e tokotaha lelei. He ʻoku ke ʻofa mo ke tokoni. Naʻe sio kita, ʻoku ke ʻofa ki Tonga ni kātoa. Tautautefito. ʻIo, ʻio, Pila Taki, ko e foʻi top up ko eni ke 500. ʻOku kehe ia mei he 300 ʻoku ke ʻave ki he kiʻi taʻahine, ko e top up mai ke vahevahe. Kiʻi fakamahinoʻi mai. ʻA ia kapau ko e 500 ko eni ko e ʻave ki he 300 ʻa meʻa ke vahevahe, ʻa ia ko e 800 ia. ʻIo. ʻUhinga kae ui e kau meʻa ke nau vahevahe taki teau. Mālie, mālie. ʻA ia kapau ko e 500, ʻalu hake ʻo 800. ʻI fakamāmā mai ke. Mālie, mālie Pila. Fakamahino mai pē anga hoʻomou foaki. Ko e ʻuhinga ke ʻosi eni ʻeku fakamāʻopoʻopo atu. ʻO tuku atu ke meʻa hangē ko e lau. Fakavale he anga Ponia. Fakamāfana pea tōtō atu. Seu ke taki ʻa e Tauhelangi family, Kelepi. ʻIo, fakapale faifekau ia pea mei ʻAositelēlia. ʻIa, Kelepi Tauhelangi ʻOua. Tau foki ki he maau. Hangē ko e ngaahi fakapale, fakapaleʻi mai ʻe Pila, toe kiʻi sio ange ki he. ʻIo, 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 Tomu Davis, ʻio. Māhina ʻe nima, phone, māhina ʻe nima, okay. Okay. Te ke toki ʻomi pē ʻa e tohi. Mālō, mou lelei ki he efiafi ni. ʻOku ʻikai foki e faʻa. Okay, ʻa ia ʻe ʻalu Pila ʻa e 300 ki he kiʻi taʻahine. Pea ko e 800 ʻe ʻalu ia ki he foʻi 300 ko ē ʻa Nofo ʻo, short and sweet. Pea te u lau atu leva ia. Pea ko e ʻosi pē ʻeku lau, kole ke tā meʻa. ʻAi mai ha foʻi pasi pea ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu au ha taha ko au tokotaha. ʻOsi ʻeku ʻofa lele mai mei he funga sia, tākai fala ʻi he sila pēlua, tēkina ʻi he funga moana. Paula Piveni Piukala hoku fakafofonga. ʻAho ni ʻapongipongi pea taʻengata. Seuke, ʻofa atu ki he Haʻateiho kotoa. Tā mai ha fasi. Seuke! Ka ko e toe hā leva ia. Samoa, Samoa, sponsors. Tuku ko e taimi ni. Fale ko ʻalu ki he kiʻi taʻahine, paʻanga ia ʻe 1400. Fale ko ʻalu ki he kau lau maau, 1100 pea mo ia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Seuke! Ko e kai ʻa e ʻuha. ʻIo, Samoa, Samoa. Okay, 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 sai. Fitu mo lelea mai he teu e filisi. ʻAi, ai, ko e kiʻi taʻahine. Pea te nau matiti. ʻI hono fetoliaki kitautolu ʻaki ʻa e ngaahi loi. Tokua ko ā ke fakatō ki ʻetau kani. Tuku ena mo ifo. Haka mai ʻa e loi ke haʻu ʻamio. Kau haka fakamaau atu hanau kiʻi vai kita ki he fanga fuʻu loto ʻoku tāngia. Paula Piveni, te ne holoʻi mata mo e tukuhāusia. Fakanonga e loto ʻoku hohaʻa, ko e misiona ʻoku talia mei muʻa, ʻe kini ʻa e loto ʻoku siokita. Paula Piveni, ko e ʻaho fakaʻosi eni, ko au mo fonua, tala atu homa ʻofa. Ko Tongatapu 7 eni, mo e mana ʻo e ʻOtua, loto pē ke toʻa, kae tekaʻi ʻa e foʻi maka. Mou fili ʻia au, ko hoku sino ko e kelemutu mo e louʻakau. Fakamāʻopoʻopo pea ʻai hamou lau, he ko e pō ni ia ko e teu ki he tau. Muimui mai ke tau tali e folau, ki heli mo hētesi, ko hoku nofoʻanga pau. ʻOua tālaʻa kae tui mo fakapapau, te u fakahaofi koe mo hoʻo fānau. Ko e ʻaho ni ia ko hotau, ke tau ʻeke pē. Ha taha ʻe lava ʻo lea pea ʻikai toe heke. Fili ke tonu naʻa hala ka ke toe keke, pea fakaʻosi ai hoʻo moʻui ki Falevale. Mālō. Ē, mālie. Mālie. ʻOsi eni ko e toki hulu fakalelea atu e kakai kae ʻai ʻetau polokalama, ē? Fanongo, fanongo mai Pila, ē? Ko e 300, pea mei a Toʻa, Vunipola ki he taʻahine, 500 mei a Tracy Taufa ki he taʻahine, 800 ia. ʻA ia ke ʻalu leva ko e foʻi taha venga toa ia ke vahevahe ki. Ka ko e foʻi 300 ko ē pea ʻau ko ʻo 1300 ia ki. Pea ngaahi 800 ʻi he taʻahine ko ia, ē. Ka tonu mai. Kimuʻa pea u toki tuʻu ʻo fakahā ʻetau pale ʻi he ʻaho. Mālō, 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 ʻe Tosa. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻOku ou kole pē ke u tuku ha fakaʻapaʻapa mavahe ki he kau fakafofonga ʻoku nau ʻi heni, ʻi he polokalama ʻuhinga he pō ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ko e meʻa pē eni ʻoku ou faleʻaki. ʻOku ou fakamanatu atu pē. Ko ʻetau ʻi heni foki ʻatautolu ko ʻetau, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻetau fiefia. Ko ʻetau ʻi heni ke poupou ki he fili ʻa Piveni Piukala. Naʻa ku lea ʻaki e foʻi meʻa ko eni he Sāpate kuo ʻosi mahalo pe ko e Sāpate ʻo naʻe toki ʻosi. ʻI he kai meʻakai naʻe toki fai he ʻapi ko eni ʻōfisa kolo. ʻAnenai, naʻa ku ʻalu ʻo talanoa lelei mo e fanga tuofāfine toko tolu ʻo e ʻea ko eni. Kapau te mou lele hake mai ko ē mei tahi, mei Uafu Kuini Sālote, ko e afe ko ē ki loto ʻapi foʻou, faʻahi toʻohema pē mei he foʻi hala lahi, langa Siaina ia. Ko e taha eni e vahevahe naʻe fai he faʻē ko eni. Ko e ʻaho ni, kuo hanga ʻe he ʻea ʻo tuli kimautolu ki hala. Pea ʻoku mau feinga ke maʻu ha kiʻi peito ke mau ō ʻo nofo totongi ai. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ki heni, ko e taha ia e konga mahuʻinga taha he kaveinga ko ē ʻo e momoi ko ē naʻe fai ʻe he tama tuʻi ko Tupou Nima. Te u ʻoatu pē ʻa e foʻi fehuʻi kia moutolu, pea ke toki foki pē koe ʻo tali e foʻi fehuʻi ki he ʻaho fili. Ko e hā e meʻa ʻi ho laumālie, pea ke toki tali ʻaki ia ʻi heʻetau pepa fili. ʻI ai foki e kiʻi lao ko e tānaki ʻetau lao kelekele, ko e kiʻi foʻi lao foʻou, ke fakaʻatā hoʻo fānau fefine, ke ne lava ʻo lēsisita ha kiʻi pole ʻe 30. Ko e konga ia e lao foʻou ko eni ʻoku fokotuʻu ki heʻetau konisitūtone. ʻOku teʻeki ke maau, teʻeki ke māʻopoʻopo. So kuo ʻosi kamata fetōkehekeheʻaki. Fehuʻi pē kia koe, ko e faʻē koe. Fehuʻi pē kia koe, ko e tamai koe. ʻOku ke tui ki he meʻa naʻe ʻomai ʻe he tama tuʻi, ʻe Tupou Nima, pe ʻikai? Kapau ʻoku ke tui ki ai, ko e ʻuhinga ʻetau ʻi heni he pō ni. ʻOku ʻikai ke toe, kuo ʻosi fakamāʻopoʻopo kotoa ʻe au ʻa e ngaahi kaveinga ko ē, ʻa e kau kanititeiti kātoa he fonua ni ʻoku nau teu kau he veipā ko eni. Ko ʻetau toko tolu pē ʻoku nau ʻalu mo e kaveinga ko ē. Toenga kātoa, ko e tufa tangikē mo e tanu hala. Ko e fuʻu meʻa ia kuo ʻosi loto ʻi he loto puleʻanga. Ko e ngāue ia ʻa e kapineti. ʻOku ʻikai ke mahino kia au ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ʻenau founga vahevahe. Tuku ke u fakaʻosi e kiʻi talanoa ko eni. Mālō, mālō. Ko e 20, ʻoku ou fakapapālangi pē ka ʻoku ou loto pē ke puake. Ko e taimi ko ē naʻe lele ai e polokalama tanu hala, pea tā mai au mei Nuʻusila ke u ʻalu ʻo lele takai ʻa Tongatapu 10. Mou ʻilo e foʻi meʻa naʻe hoko. ʻE ʻi ai e ngaahi fuʻu tangikē vai. Tuku pē ia he ʻāpuaka. Tuku pē ia he tōmuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha fale ia ʻe tuku ai. Haʻu ko ē puleʻanga ko eni, meimei ofi he, ʻikai ke maʻu e fakamāʻopoʻopo. ʻOku feʻunga mo e tangikē ʻe 60 tupu, meimei 70. ʻA e fetukutuku mai ko eni e ngaahi tangikē naʻe tuku pē he fulotoa taʻataʻaloa, ke toki ʻave ki ha fale. Ko e poini eni e talanoa ko eni. Ko e ʻuluaki fuofua sētesi pē ko ē ke u fakaʻosi ʻaki ʻa e tō folofola ʻa e tama tuʻi, ʻi heʻene tō folofola huufi hotau Fale Alea ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko e ʻOtua ʻoku tuʻu ai e lelei ʻa Tonga. Ko e ʻuhinga ʻeku lave atu ki heni ko hono fakamaliʻi mo e meʻa ʻoku lave ki ai e fakafofonga ki he konisitūtone. ʻOku ʻikai ko e vāhenga. Toe fakamanatu mai ʻe he tama tuʻi heʻene tō folofola. Fakamālō ki he ʻOtua ʻoku tuʻu ai e lelei ʻa Tonga. Ko ʻene kole mai ia ki he kapineti. Ko e hā kuo mou liʻaki ai e ʻOtua, ka mou tufa pē moutolu homou ngaahi vāhenga? Ko e foʻi meʻa ʻoku mahuʻinga ai, ʻa eni ʻoku tau ʻi heni ai. ʻA e meʻa ʻe lava ʻo toʻo ai ʻa e foʻi pule kovi ko ia. ʻOku ou fokotuʻu atu e pō ni, hangē ko ʻeku lave ki he kelekele. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku tau mohe misi kitautolu ki ai, kāinga. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ʻa e meʻa ʻoku hoko he fonua ni. Tau noa holo pē tautolu, ʻikai ke tau ʻilo. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu, kapau ʻoku ke tui ki he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku ou faʻa talanoa pē ki ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ʻi heni mo Paula Piveni Piukala. Ka ʻoku ou fakapapālangi ki he kau kanititeiti, ka ʻoku ou ʻata ʻofa lahi kia moutolu. Tuʻapule Lulu, mou foki ko eni, ʻoku ou tui ʻoku kei toe lahi pē taimi ia ki he Tuʻapule Lulu. Kole ange kia nautolu ʻoku nau kei tuʻa. Mou ō mai muʻa ke tau fili ʻa Piveni, koeʻuhi ka tau ka mālōlō. Kuo nau lava ʻo tali e meʻa ʻoku ʻomai ʻe Tupou Nima, tuʻa ʻofa atu. Mālie lahi. Ko e hā, mau? Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu. Miniti pē ʻe ua naʻa ku kole, ko ia te u kiʻi lea pē vavevave, ka mou tataki ʻo fanongo ke toʻotoʻo. Ko e fakakaukau ʻoku ou haʻu mo ia, ko e motuʻa eni mei motu, mei ʻOtu Haʻapai. Taimi ʻe taha ʻoku faʻa tonu ange e sio mamaʻo, mo e sio mei motu. Kāinga, ko e nō ki tuʻapuleʻanga mo fakalotofonua, ʻa e fonua ko eni ʻoku ʻi he 500 miliona. Patiseti, ʻoku ʻi he 700 miliona. Mālō Piveni Kiti. ʻIo, ʻosi eni, hoko atu ia. 200 miliona ʻe hilifaki ʻa kitautolu. Mahuʻinga ke tau ʻilo ia. Mahuʻinga ke tau ʻilo ia. Naʻe fakatalanoa e kau tangata ki he ngaahi meʻa ko eni hoko he puleʻanga. Ko e tau tuku pē ʻo fakakaukau mo sio loto ki he fonua ko eni. ʻAlu ʻeku fakakaukau ki he talanoa ko ē ʻi he tangata naʻe fononga mei Selusalema ki Seliko, pea teʻia ia ʻe he kau kaihaʻakau. Talamai naʻe kafo, pea naʻe lī pē ʻi he kauhala. Pehē tofu pē ʻa Tonga he ʻaho ko eni. ʻUha, kau ʻikai ke ongo ʻuha ʻe he kau. Ko e hā leva meʻa ʻoku fiemaʻu ʻi he lolotonga ni? Kapau ko e kafo he veʻehala, ko e hā e ʻamanakiʻanga? Fiemaʻu ha Samalitani lelei. Paula Piveni Piukala. Mālie. kakai kaihaʻa. Ko ʻenau sio pē nautolu ki he fiemaʻu pē ko ʻenau tāketi pē ia. ʻIkai ke nau toe tokanga nautolu ki ha faingataʻaʻia ʻo aʻu ke mole ha moʻui. Ko e meʻa naʻe fai he kakai ko eni ki he siana ko eni. Ke maʻu pē ʻa ʻenau fiemaʻu ʻanautolu, pea ʻalu pea liʻaki ia. Pehē pē ko hotau fonua. Puleʻanga eni ʻe ua nau fai e meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga e fakalave ki he lahi paʻanga ʻe ilifaki kitautolu, ke tau sio ki ai. Kehe ange anga hono fakamoleki, meaʻi ʻe moutolu. ʻA e fakavalevale mo e taʻetaau hono fakamoleki. Tala mai naʻe muʻa mai he hala ʻa e taulaʻeiki. Avoid ʻe ia ia ke fai ha meʻa. Tala mai naʻe kiʻi fakatatafa ia he mamaʻo. Hoko he ngaahi ʻaho ni kau taki, even tapu ange mo kau taki lotu. ʻIkai ke mau kau mautolu meʻa fakapolitikale, meʻa pē ia ʻa e kakai ko ē. Tatau ai pē pe ko e politikale, pe ko e kakai he ʻekonōmika, pe ko fē fakasōsiale. Naʻe pekia Sīsū maʻa e kakai kātoa. Ko e tau ngāue maʻa e kakai kātoa. Mālie, mālie. Tala mai naʻe haʻu mo e tangata hono ua, ko e Līvaite, maʻu fatongia. ʻO tuku ke ʻave ke toki fai ha talanoaʻi ʻa e meʻa ia ko ia. Ko e tuʻunga ki ai Tonga ni ko e ka meʻa ke toe talanoaʻi. Kuo pau ke tau tuʻu kātoa kalusefai ʻi he pepa pāloti, ke tau fai ha meʻa maʻa Tonga. Mālie. Tala mai naʻe toki haʻu ʻa Samalitani. Pea naʻa ne ʻunuʻunu ofi atu ʻi heʻene monumanu naʻa ne heka ai. Pea ʻikai ngata ai naʻe hifo ia ki lalo. ʻE tamaioʻeiki ko eni Samalitani lelei naʻe hifo ia ki he kakai. Kakai naʻe moloki ʻa ʻenau totonu naʻa ne toʻo hake ʻalu mo ia ki he fale hopo. Aʻu ʻo tuli ia he fakamaau, toe hū atu pē. Ko e ʻuhinga, hangē ko e lau ko e ʻofa ʻoku ne maʻu ʻikai ilifia ia. ʻIkai ke loto ke moloki e totonu, ʻoku ne lea ʻaki pē e meʻa ko ia. Tala mai naʻa ne hifo ia ki lalo, ʻo fai e ngāue faitoʻo ʻa e tokotaha ko eni, pea hili ia ki heʻene monumanu, pea lue ia ʻi lalo. Ko e natula ia ʻo Samalitani lelei, ʻosi fakahaaʻi pē ia he tangata ko eni. ʻOku ʻalu hifo ia ki he lēvolo ʻoku tau ʻi ai, tatau ai pē pe ko hai, ʻoku ne talitali pē ke na tuʻu fakataha. Kae hangē ko ʻeku lave, ko e ʻaho ni ʻoku fiemaʻu, ko e taimi ni ʻoku tau fiemaʻu ha Samalitani lelei, ke ne lava haʻu, pea ne hifo ki lalo, ke tau tuʻu mo tau ngāue fakataha. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻe Tongatapu 7, mo e kakai kotoa pē ʻoku mou fanongo mai. Ko eni ʻa Samalitani lelei, kuo ʻomi ke fakahaofi ʻa Tonga ʻi he kuonga ʻoku tau ʻi ai. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Tuʻa ʻofa atu, mālō. Mālō, mālō. Mālō. ʻOku ou kiʻi vahevahe atu pea mo e MC he mōmeniti ko eni, ko fē kiʻi taʻahine naʻe lau maau ʻanenai. Kei lele pē maau ia ʻoku teʻeki ke tuku, ka ko e pale ʻuluaki maau ia kiʻi taʻahine, paʻanga ʻe 300 pea meia Toʻa Vunipola, mo e paʻanga ʻe 500 pea meia Tracy Taufa. ʻOua ʻe ʻeke mai he pō ni he toki maʻu ia ʻaʻau mo e fai atu, ka te u toki ʻalu atu pea ʻoatu. Pea ko e pale ua maʻanga kātoa, lolotonga ʻi he 10:40 he taimi ni ʻa e pale sponsors kia kimoutolu kau lau maau. Neongo teʻeki ke ʻosi, ʻe kei hokohoko atu pē ka ko e sponsor, kei lī mai pē, ko e tauʻolunga, tamapua eni ʻoku request mai ke fakahoko, ʻoku ʻomai ʻe Piven Kiti ʻa e sponsors ko e toko nima tuʻu ki muʻa te nau pale kātoa ʻi ai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai pea mo e tokotaha ko Tony Dennis, ʻoku ne sponsors mai ʻe ia ʻa e tokotaha ko ē te u piki ke ne top up mai feʻunga mo e māhina ʻe nima ʻa ʻene telefoni. Mou malimali ko lelei mai kiate au, kau hanga ʻo tikiʻi ko e fakataha pea mo Paula Piveni Piukala ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu. Sai, tau foki atu ki he lau maau pea mo e MC. Kae toki foki mai ʻi ha toe hū mai ha sponsor. Mālō. Pea naʻe anga pē ʻene foʻi mioʻi. Iwi, mai. Ei, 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 faʻahinga, ʻa e kakai fē houʻeiki. ʻOle ke mamaʻo ke u fakatete hoku konga ʻeiki. He naʻe sani au he faʻē mo e tangataʻeiki. Ke mahino ko e sino fakaʻeiki. Vaʻe mo e nima ʻoku Samoa, Samoa, Samoa. Samoa sponsors. Utu ʻi ʻeiki, hui ʻeiki, pea toe mataʻi ʻeiki. Pea tatala hoku konga niua, Piveni Piukala pē tika taha. Te ne ʻave hota leʻo ki tuʻa Fale Alea. Tapu ke ke ʻita mai kia Kolo Hūfanga. He te ke malaʻia he ʻao ʻo e ʻOtua. Manatuʻi maʻu pē hoku hako ʻItia. Tapu ʻi homau vai, ʻai noa ia. Ha polisi! Kuo ʻosi ʻa muli heʻeku takai. ʻE, mālie, mālie. Pea ʻosi mo Tokomololo mo Pea mo Tofua mo Fefua heʻeku kakai. ʻOu laveʻi ai ta ko e kakai ko ma kakai. Pea tālunga mo e koloni, ʻoku nau kei fai ʻa e fili fakafāmili pea mo e mioʻi. Te u ngata he kuo hangē ʻe mele hake ē. Ngali vale. Ka faifai ko he ka homo ata fui kapekape. ʻO ngā tatalo ia sia ta fe mani manoa ki he. Paʻanga 300. Paʻanga 300 maʻa fanga ko e ʻomai ia mei ʻapi ko Hala. DJ. ʻOua. Mio, mio fanga, mio fanga. Mio fanga. Mālō ʻapi, hola lilika. ʻIo, paʻanga 300 ia maʻa fanga. Mālie hala lilika. Mālie, mālie. Ko u kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu ko e tala pē ko e mui ʻa te au. Ko e lave pē ko e kiʻi māʻololo hoʻomou meʻa houʻeiki. Kae pehē kiate kinautolu ʻoku meʻa ki ai he sea ko eni. Ko u kole fakamolemole atu pē. Mahalo ʻoku mou sio mai kau fōtunga he moli ʻoku ngali kehe. Teuteu ke faʻu mai ka ko u kole fakamolemole houʻeiki. Ka mo mehē ko e kiʻi hala ko e tō muli ke tau fakataha ia ki muli. ʻAi ka maama ku tama he hoa. Ka kiʻi lele ai ku te fai, ku fai tangata. Ke vakai ke ʻalu ke seleli ka tato me ta ʻikai. Tui mai ko hena ʻo te ua ngingila ke kātaki ai meʻa meli ke lava. Ka te vakai ia. Kai mena ke mahaʻu ai ku tatake te voni ko tō atu. Ko Piveni Kiti eni. Ka mo hono hokotaki te. ʻE mena wa. Ko hai eni ko ta. ʻO ko a. Naʻa ku sio atu ha ngali kehe ko kale ma sia ta ʻikai. Ko Loli Kalahuni eni he taimi ni. ʻE hoi mo kāinga. ʻE kai ko tō lava ke ta vaki ko lava ke kau tangata. ʻOsi meʻa ʻi meʻa moutolu. Ko e meʻa ko e meʻa ʻe aua. Ko e fakamāfana ko e te tatou. Ko e fakamālō. ʻIkai ko ta ʻosi eni. Mate ko Vaikuna. Ke tau ke hoka ke tautolu. Mālie la. Ko e kiʻi nofoʻanga ko ena. ʻOku ou fokotuʻu ai. ʻI tuʻanga fale ko ia. Ko e hingoa e kiʻi ʻapi ko ia. Ko Fuakavenga he Taʻengata. Mālie, mālie. Pea heʻikai, pea heʻikai, mo Matavai. Heʻikai tuku ia. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko ʻeku mako ʻoku ʻi he uiafini. Ko e ʻuhinga ko Viveni ko ʻeku sio ʻoku ne fua sia, ʻoku ne muimui hala Kalaisi. Pea he mālie, mālie Lepi. Ke toe tui mo halala ki ai. Mālō, ko e fakamoʻoni ke tau ki au ko e natula ko e natula ko e. ʻAi hoko tau ʻeva ka kiʻi fefine tau ʻofa. Ko e tama ko e, ko e ʻofa ʻiate koe. Ka mea, ka leo fakahā ko e ʻofa ʻiate au. Tange tangata. Te ala toki hiko mele. Te u lea mo tau vaha fale. Mālie, mālie. Ko fakaha atu. Naʻa ko e fakamuna, ko māmani ʻoku faʻa mate velie. Ka ko koe ʻoku fai kotoa pē ia. Ka ko e fakamuna, ko e fakaha atu, mo e taunu ki he ʻote koe. ʻOku mau ʻofa ʻiate koe. Pea ko hoku loto mo e fakamāfana. ʻOua naʻa ke ongosia, te ke mafasia, ʻalu ke fakakaukau ke ke ʻalu ʻo kole ko e hā ko homau toʻoua. Kapau ʻoku sai ha niʻihi ko e ʻikai. Ko e fakamuloto lahi ia ko e loto māfana, ʻikai, ko au ke ke loto au ki ai. ʻAlu pē ʻo ngāue ho lelei taha ke fai, ko e ʻiloʻi meʻa kotoa. ʻE taki ʻe he ʻEiki ho hala. Ka tau ngāue pē muʻa mo tautolu. ʻOua naʻa ʻalu tō taha ʻi vaka, ʻo ngāue tō taha ʻi vaka. ʻAlu ia ʻo nofo he uli. Ka tau hā, ka tau ngāue. ʻOua naʻa ʻalu ʻo ngāue ka tau inu kava talu ʻo tā koto tali atu, ʻikai. Ua vave mo tau inu ka māfana tautolu. Tau ʻofa, tau lotu pē mo ngāue. Seuke, fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko e fakamolemole atu kimoutolu kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi lea ʻoku hē fakamatuʻa, pe fakahema. Fakamolemole ange muʻa au. Sila Vieluʻua, Tuʻi Lokomana, Vaikovuna, Halamaumau Koula, heʻikai ngata siʻeku ʻofa. Seuke. Fakafetaʻi. ʻOua naʻa mo hoko homo puleʻanga. ʻE mo lia pia ko hala. Mālie, mo la. Heʻikai ngata. Ko eni falasi. Ko hai ʻa tama fāmili. Kevi, ka meʻa ʻoku mo vovou ai mei ni ko tangi. ʻOku kiʻi hohaʻa ia tama mo pule ho telefoni mai. Ko e hā nenga ho mo eke. Ka ko meʻa ko tangi naʻe ʻikai. Ko e fakahingoa au ʻi he tamai ʻa Vala Viveni ke mahino atu mo. Seuke, fakafetaʻi. Ka ke toe hā ia. Ka ke toe hā ia. Hā ia. Mālie. Ka mai ko tangi. Ko hoku hingoa, ko e fakahingoa au. Ko tau hingoa ka kele, ko e feinga kele. Mālie, mālie. Ka ha sola, ma mula ko le toe kia, ko le toe feinga mai. Ko tau ulu ia. Ko e hā ia. Ko e hā ko ʻInitia, ko e hā ko Tia. ʻA ko e hā ko. Tau. Tau, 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 tau. Sila Vieluʻua. Tau, tau, tau. ʻE, mālie, mālie. Mālie, mālie. Fakafetaʻi. Lolotonga ko ē ʻetau tali ki he meʻa, ʻoku hū atu e kiʻi sponsors ko eni. Fakamālō atu ko e ʻuhinga ko Piven Kiti pea mo e foʻi toko nima ʻoku ne ʻamanaki ke meʻa. Kimuʻa pea toki hoko atu. ʻOku meʻaʻofa mai ʻe Taniela Palu pea mo ʻEtoate Langihavea kae pehē foki ki heʻene kōmiti mei Senē, ʻAositelēlia. ʻA e paʻanga 900 kuo tokoni ki he kōmiti ke fakalavalava ʻaki ʻa ʻenau ngaahi ngāue fai. Fakafetaʻi, fakamālō ʻi he ngāue. Kae hoko atu MC ʻetau polokalama ʻatautolu mo e kau lau maau. Mālō. Kole pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi fai ʻaki e kamataʻanga. Tohiʻanga ko eni. Kae ʻatā muʻa ke fai e kiʻi ʻonoa ko eni. Mahalo ʻoku sai ange e kau noa he ʻonoa, ē? Ko ia, ko ia, ko ia. Te u tomuʻa fakahoko atu pē au. Hingoa ʻOfiu ʻIsamaʻu Piukala. Fakafetaʻi. Ko e siʻisiʻi taha au he toko valu ʻa Sepiuta pea mo Taniela Piukala. Pea ko e ʻuhinga ʻeku fotu he pō ni, toki tō mai pē ʻanepō. Pea tō mo e ʻuha pea u, ko te fakaʻuha mai ai pē ke u haʻu ʻo tala atu e fekau naʻe ʻomi mei hoku kaungānofo mei he fonua lahi, mei ʻAmelika. Fakafetaʻi. Siosi Taufa. ʻOfiu, kuo fanongo ai kuo ʻekea, ʻoku ʻekeʻi ho foha ʻi Haʻateiho mo Pea. Mahalo te mou ʻilo meia Hope. Ko ʻohovale pē he taʻu kuo ʻosi naʻa ku lele mai he 2018. Pehē mai ʻa Hope, ʻOfiu, tau ke kau he hulihuli ʻo e Fangangaʻi Laione. Pea u talaange, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻilo ai? Koeʻuhi he ʻoku ou lau ai he tohi ʻo ʻasi ai, naʻe ʻi ai e toko tolu tautehina naʻa nau māmāloa kotoa pē ʻi he Kolisi ko Tupou, pea naʻe tō ai e lea ko eni ʻa Molitoni. fanga ngaahi laione. Siosaia Maufakapea, Ikani Lavaka, pea mo Lomi. Foʻi toko tolu ia. Ko e fanga ngaahi laione ia. Pea ko e hulihuli ia ko ē. Ko e toko tolu ko eni, ko ʻenau faʻē. Fefine ko Sālomi Maulupe, mei Pea. Toko toe hā leva ia. Fanga ngaahi laione ia ko e toko tolu ia. Au. Ko e toko tolu ko ia mei Haʻakio. Haʻakuokio. Uē. Ka ko e ko ʻeku fanongo pē muʻa ʻeku talanoa. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou lele mai he pō ni. Ke u tala atu. Naʻe mali pē ʻa Lesieli Fīnau Nuku, Mausia Nuku, pea mo Kelepi Nuku, ʻo na nofo pē naua ia ʻi Vavaʻu, Pangaimotu. Ka ʻoku ʻi heni pē tefitoʻi ʻapi ia ʻo ʻene tamai, ʻo Mausia, ʻa eni ʻoku hangē ha veve ia te ioni. Ko e hā e meʻa te tau toe ʻekeʻi ai? Ka ko e toe hā leva ia. Hā e meʻa te tau toe hanga ai ʻo ʻekeʻi e sino ko eni? ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ne toe maʻu ʻapi pē. Totongi vai, totongi ʻuhila. Ko e meʻa ia ʻoku ui. Meʻa ia ʻoku ui ʻe Vaikeli he mau faikava. Ko e sipiseni, ko e sipiseni ē. ʻAua, te are mai ia. Ko e tefitoʻi tangata eni ʻo Haʻateio. ʻOua toe fakafehuʻia. Ka ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu. Ko e meʻa pē taha naʻa ku lava mai ai ke u haʻu fakamaʻalaʻala ki he taha kotoa pē ʻoku tātālaʻa. Ko e kami ʻa Piveni ki he fonua ni. Hala. Hala ʻaupito e meʻa ko ia. Ko e tangataʻi fonua, ka ko e tupuʻi tangataʻi fonua pē ʻi Haʻateiho ni. ʻE pehē ki Pea, ʻi ai pē mo e konga ʻi Tōmololo, ka te u toki fakamaʻalaʻala. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. ʻOku ou mate au hono fie fakaʻosi ʻetau fakatahaʻanga. ʻAi, tau ʻolunga Tamapua. ʻOku ou kole atu, ʻai leva tau ʻolunga Tamapua. ʻAua. ʻAi, au. Ka ʻoku ou kole atu, ʻoku toko nima ki loto. Kapau ke volunteer ke haʻu ki loto, pea ʻosi ʻilo pē e natula e tau ʻolunga Tamapua. Ko e haka pē ʻoku ke tuʻu ai. Ko e tokolahi, tokolahi, ka ko e toko nima pē fili. Ko e toko nima pē fili. Ko e toko nima pē. Ē. Ka tau kamata he pule taimi. Pule taimi. Pakata hare mai ia, fasi. Fanongo mai, ko hono lao eni. Ka tā e fasi ʻoku tōmui hoʻo tuʻu. Mate. Ē? Ko e taimi ni ʻoku tau ʻalu he paʻanga pea ʻoku tau fiemaʻu pē ke ʻalu pē ke meʻa totonu. Ē? Mana ʻoku tuʻu, fiemaʻu ke tokolahi, ka ko e toko nima pē ʻe toe ʻi loto, ko ia ia ʻe maʻu pae. Nē? Ka tātā ʻe leva ke tangutu pea ke angalelei ʻo tangutu. Mau tau meʻa. Tau tesi, ē? ʻE teu. Kamata. Temoʻi. ʻAua. Mālie. ʻO, mate ko Pita. Ko e, ʻo, ʻikai ko e tesi pē Pita, te ke kamata. Ko ia. Ko ia. Te ke kamata. Te ke kamata. ʻAlu atu, ʻalu atu. Ko e tesi pē. ʻUnu ki muʻa, ʻunu ki muʻa, ʻunu ki muʻa. ʻUnu ki muʻa Pita kae ʻatā ke. ʻUnu ki loto, ʻunu ki loto. Ko ia. Tā, tā meʻa. Kamata, ē? Kamata ko Ko Joy ʻoku fakamaau, ē? Ko ʻene pehē atu ʻe Joy ke tangutu, tangutu. Manatuʻi ko e toko nima pē ʻe toe ʻi loto. Ko e fakamaau ena. Mami ki tuʻa. Tuma. Tuʻu maʻu ʻo te ngaungau. Sai. Piveni Kiti, sio mai ko e toko nima ena ʻi loto. Ko nautolu ē, ʻoua te ke huluʻi māmālie atu ke sio. Mai, mai, mai. Nani na mou fā tū tuʻa fale fuoloa ʻo mou tuʻu maʻu pē. Toko nima, mālō, mou nofo leva ki lalo ko ena kuo maau. Toko nima ko ia, mou maau fakamanatu maau, mou hingoa naʻa faifai kuo ngalo ʻiate au. Mālō. Fakafoki atu MC, lava ʻetau polokalama activity, fakafoki atu. Mālō ʻaupito. Kole mai Piveni. ʻOku loto ua ke tau tuku ʻo pē mai Piveni. ʻOatu pē kiʻi faingamālie ka kuo ha niʻihi ena kiʻi māfana ko e pō fakaʻosi eni. Ko e pō pē ia ʻo e fiefia. Ka kuo ha niʻihi te ke maʻu e faingamālie ko eni, fanongo mai, nounou, mahino ngofua. Mālie. You understand? Mālie. So that's it. Kimuʻa pea toki lea Sione, ko e toko nima ko eni, meʻaʻofa mai sponsors, taki paʻanga ʻe 200. Mālō, mālō Piveni Kiti, mālō ʻaupito. Kole ke hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu. Lahi meʻa ʻoku au ke fakakaukau. Ke fakahoko atu pē eni ko e Ko e fili ʻoku mou fai. Ko au ʻoku lele mai mei Salt Lake City, mei Utah. Pea ko ʻeku poupouʻi ki he tokotaha ko eni, ʻa ia ʻikai ke u lava vote. Ka ko e meʻa ʻoku ou fie fakahoko atu kiate kimoutolu. Ko e tui fakatemokalati ʻoku tautau ia ʻi hoʻomou foʻi fili he Tuʻapulelulu. ʻIo. Kapau ʻe ʻikai ke hū ʻa Piveni ia ki loto, ʻoku ou saiʻia he fakakaukau, tau feinga pē. He ko e tokotaha eni, ko e fetongi lelei taha ia ʻo ʻAkilisi. Fakafetaʻi. Ko hoku ʻangikolo, Filia Uipi, naʻe totonu ke ʻi heni he pō ni. Kae ʻoku palopalema ʻene pasipoti. Mou ʻilo pē ko e tokotaha ia naʻe haʻu ko ē ke poupou ki ʻAkilisi, pea fakafoki he vakapuna ki Tonga, ki ʻAmelika. Talaange, kātaki pē ke fiemaʻu. Pea ko eni kuo toe feinga mai, Pea ko eni hangē ʻoku toe meimei pehē pē foʻi fakakaukau ko eni hoko. Ka naʻa ne fuʻu fiemaʻu ke ʻi heni. Koeʻuhi ko ʻene falala ki he tokotaha ko eni. Fakafetaʻi. Pea, kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe lea lelei ia ke fai atu kiate kimoutolu, ka kiʻi meʻa pē ko eni ʻoku ou manatuʻi, lahi e ngaahi meʻa, ka ko eni. Ko e taimi ʻoku meʻa ange houʻeiki mo e kakai māʻolunga ki homau feituʻu, ko ʻenau sio pē ki ha meʻa, nau sio ki he paʻanga, ko e foʻi lea ʻoku pehē, ke ʻaku mai ē. Nau sio ki he koloa, ke ʻaku mai ē. Nau sio ki he lelei, ke ʻaku mai ē. Ko ʻenau sio pē ki he puleʻanga fakatemokalati, ʻikai ke toe ʻaku mai ē ia. ʻOku ou tui ʻoku ou fakaʻamu ke mou ʻilo. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he tangata ko eni kiate kitautolu ki he kahaʻu, ʻoku ʻikai ke tau settle for the status quo. ʻOku ʻikai ke tau saiʻia he nōmolo. ʻOku tau saiʻia he ʻalu ki ʻolunga. ʻOku tau saiʻia he shoot to the stars, pea ke misi, you're still up there. ʻOku ou fakaʻamu ko e fanongo pē ki he lea ʻa e tangata ni, ko e meʻa ʻoku te fakakaukauʻi. Oh, how I like to do that. How, tau fiemaʻu ke, ko e meʻa ʻoku fakahoko mai he faʻahi ʻe taha, ke tau foki pē ki he fuoloa. Tau foki ki he tradition, ʻa e fehālaaki pē ʻa ʻolunga ka tau koe pē. Ko e meʻa ʻoku ʻomai he kau tangata poto ko eni, ko e foʻi fakakaukau ko eni, no. ʻOku fakamolale ange ke u lea atu. Fiemaʻu ke ʻi ai ha kiʻi fakatonutonu. Pea ko ia ai kāinga, ko e lea ko ē naʻe fai ke, ko e deficit spending ko eni ʻoku fakangali, ngali vale lahi fakaʻulia. ʻA e hū mai pē ʻa Lavulavu mo ʻene kau tama ʻo lau miliona ʻalu foki ki he tanu hala. Ke toki tā heʻetau fanga mokopuna ʻoku lolotonga nofo ai. Pea ko e hala kotoa pē ʻoku afe mai he kovi atu. Pau pehē pē, ʻoku lau miliona ʻoku ʻalu ki fē? Ko e meʻa ē ʻoku ʻi ʻauti ʻa Lavulavu he ʻoku ngaahi, ʻoku ne ngāueʻaki e paʻanga lahi ko ia. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mou ʻilo kāinga, ʻoku mau fakaʻamu ke tau fakalaka, ʻo hangē pē ko e fakakaukau ʻa e tokotaha ko eni, tuʻa ʻofa atu. Mālō, mālō, mālō. Kiʻi sōti pē ka ʻai mo haʻu kiʻi foʻi fasi kātaki. Ko ia, ko ia, ko ia, ko ia. Fasi tauʻolunga. ʻAi mai foʻi tauʻolunga. Pea ko hai pē taʻahine haʻu ki hē ʻe fakapaleʻi mo ia. Uē, mālie. Mālie, mālie. Mālō, mālō. Mālō. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio, ʻa e Tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakatulou ki he taha kotoa pē ʻoku ʻi he pangai ʻo e ʻOtua ʻi he efiafi ni. Ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko Sulia Vaenuku, Sulia Falaifa Vaenuku, mei Poake, ʻa Nuʻusila. Fakafetaʻi. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ʻaupito, taʻe hano tatau, he lako ʻi sio ʻa ʻEne ʻAfio, ko hotau ʻOtua, ke u lave he faingamālie ʻo e pō ko eni. ʻI he taimi naʻe fakatahaʻi ai ʻa e PATOA ko ē ʻi Nuʻusila ke mau fakataha. Pea naʻe ʻomai ai hoku kiʻi lakanga ko e tokoni palesiteni. Pea toe vaheʻi makehe mai ke u tokangaʻi e meʻa fakalotu. Pea ʻi he tafaʻaki ko ia, ko ia pē te u kiʻi lea ai Piveni mo e kau poate ʻa Tongatapu ni. ʻOku ou fakamolemole lahi atu. Kau ngāue ʻaonga ʻaki e kiʻi faingamālie ko eni ke u vahevahe. Pea ʻoku ou tui ko e tuʻunga naʻe fekau ai, pe naʻe fili ai ke u tokangaʻi e tafaʻaki fakalotu. Ko e taimi ko ē naʻe tutu ai e Fuka Tonga ʻi Nuʻusila, naʻe tutu ange ʻi he tafaʻaki e fale ngāue naʻe fokoutua ai ʻo fai fatongia he taʻu lahi, ke fetuku mai e uta koniteina mei Nuʻusila ki Tonga ni mo fetuku e meʻakai mei heni ki muli. Pea haʻu ki he efiafi, tā ko ʻeku fakanongonongo he letiō, ʻe fai e tutu fuka. Pea aʻu ki he pongipongi ko ia, ʻoku fakateholo hake ʻa e mau faifekau mo e kāingalotu, mo e kāinga ka tokolahi, ʻo nau foua ange homau kiʻi tuliki ngāue. Pea u pehē atu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mou haʻu ai? Pea fakahoko mai kiate au, sio ki he tafaʻaki ko ē, naʻe fanongonongo ʻanepō ʻe fai e tutu fuka. ʻE kāinga, ko ʻeku ʻuhinga ʻeku talanoa, ke tau mahuʻingaʻia, ʻoku ʻikai ko e laʻi fuka, ko e laʻi tupenu. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻo e fuka ʻoku tau ngāueʻaki ai ʻa e kolosi ʻi he laʻi fuka? Taimi ko ē naʻa ku ongoʻi ai, ʻoku lavea ʻaupito, ʻaupito hoku loto, ʻe tapu ia kia Sulia ke tutu e fuka ʻa e ʻEiki ʻeku moʻui. Naʻe lolotonga ko ē ʻenau tuku hake ʻa e fuka ki ʻolunga pea tutuʻu e masi kuo tuʻu e TV mo e kau faiongoongo. Naʻa ku taʻe ʻomi ʻi he mālohi ʻaupito. Taʻeufi ke u hangatonu pē mo e fukanevai ʻo pīʻi ʻaki kinautolu. Pea mate leva ʻa e fuka. Pea ko e makatuʻunga ʻeku lea he pō ni. He naʻe fai ʻeku savea. Tapu ange mo e laʻā kuo tō ʻa Kilisi Pōhiva. Naʻe mahino ki hoku loto, ko e tangata naʻe ʻEiki ʻa Kalaisi heʻene moʻui. Ka naʻa ku toe nofo pē ʻo sio mo kohikohi he meʻa ʻa e PATOA. Pea u fakatokangaʻi e tamaioʻeiki ko eni ʻa Piveni, ʻoku ʻi he laumālie tatau. Pea ʻoku ʻuhinga e fakapuna au he māfana he pō ko eni ke fakafetaʻi ʻa Sihova. Naʻa ku lele mai ko e māhina ʻi he taha, ka naʻa ku hangatonu ki Vavaʻu, ʻi he fatongia naʻe ʻi ai. Naʻa ku toki tau mai pē ʻanepō efiafi ni, ʻo fakahoko mai ʻe Siu mo Taʻane ʻoku fai ʻa e kemipeini ko eni. Naʻa ku fiefia lahi ʻaupito ke u kaungā kau mo kimoutolu. Kāinga, ʻoku ʻikai ko e laʻi tupenu ʻoku tau fakafofongaʻi. Ka ko Kalaisi, ʻa ē ko ē naʻe tuku ki ai ʻa Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi laumālie ʻo Kalaisi ko ia ʻoku maʻu he tamaioʻeiki ko eni, tapu ange mo ia. Kapau te tau fakatokangaʻi ʻa e fuʻu meʻa mahuʻinga ʻaupito ko e vahevahe taau, pe ko e pule lelei, naʻe fai pē ʻe Kalaisi. He naʻa ne toʻo mai hono taʻataʻa, pea mo e mā, ʻo ne vahevahe, pea ne pakipaki, ʻo tufotufa ki he taha kotoa. Ko hotau fekau ia naʻe tonu ke fai ʻe Tonga. ʻOku mou ʻilo e evidence. ʻOku Tau sio atu ki he evidence kehe ʻoku ʻasi he tokotaha takitaha. ʻAlu ia maʻu e paʻanga, pea ʻikai ke vahevahe tatau. ʻOku tau pehē ʻoku lotu, ʻoua ʻe vala ʻaki e lotu. Ko e lotu ʻoku ʻai ia ʻi loto. ʻOku hūfanga he fakatapu, ko e ko haʻaku malanga. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau mahuʻingaʻia he tamaioʻeiki ko eni. Kuo ui he ʻOtua ke ne fai e meʻa tatau ʻa ē ko ē naʻa ne fai. Ko e vahevahe ʻa e konga mā ke ʻinasi ʻa e masiva. Pea ʻinasi tatau pē ʻa e taha kotoa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha toe makatuʻunga. Ko e fakaʻosi ʻa e kiʻi lea meʻa ko eni. Vakai ʻi ho loto. Pea vakai ʻi au hoku loto. Ka tau sio ʻaki ki he kau taki ʻoku nau tataki e puleʻanga. Kapau ʻoku ʻikai ke ne fakamahuʻingaʻi tatau koe mo nautolu, mahino ko e lotu loi. Loi! Ko e lotu kuo pau ke ʻasi he moʻui. ʻA eni ʻoku ʻi ai e tamaioʻeiki ko eni. Tuʻa ʻoku fā. Tau fanongo pē. Ke tau fakaafeʻi heni e sea ki he kōmiti ko ia ʻi Haʻateiho ni. Tau fai ʻetau lea fakamālō, pea ko ʻetau lea tuku. Tāpuaki lahi ke tau maʻu heni ʻa Steven ʻAipolo. Ko e tangataʻeiki palesiteni eni ʻo e Assembly of God, ke ne fai atu ʻetau kiʻi lea tuku he pō ni, pea ka hili ko ia, te tau kole atu ki he punake, ke ne hua mai ʻetau hiva tuku, ʻoku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu he ʻōseni, pea ka hili ia te tau fakaafeʻi pē eni e tangataʻeiki faifekau, ʻa Nuku Piukala ke ne kātaki ʻo loto māʻulalo pē ka ne fakahoko ʻetau lotu tuku ko ia ki he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Laka mai pē ke vavevave. Kole pē ke u fakatulou atu ke u kau hūfanga ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo ʻosi fakatapua atu pea mei he pangai ko eni ʻi he pō ni. Kuo tau fakatahataha mai ki heni ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e tui ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō pea mei he kōmiti ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ko ia ʻi he pō ni. Fakamālō loto houngaʻia ki he niʻihi naʻa nau fakahoko ha ngaahi lea mālie, kae pehē ki he ngaahi maau naʻe lava ke tau fanongo mo mamata ʻi he pō ni. Fakamālō atu ki he kāinga pea mei Halamaumau Koula, Tuʻi Lokomana, kae pehē ki he Vaikopuna mo Silapelua. ʻIkai te tau kei faʻa tatali. ʻI he tautu pea ʻi he ngaahi lea māfana kuo tau fanongo ʻi he pō ni, kuo ongoʻi ʻa e ʻofa lahi ki he kiʻi fānau, kae tautefito ki he hako tupu. Pea ne pehē, ʻoku ʻikai ke u kei faʻa tatali ke aʻu ki he ʻaho Tuʻapulelulu ke fai ha fili maʻa ʻeku fānau. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, fakamālō atu ʻi hoʻomou taʻofi mo tuku homou ngaahi moʻua ka mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he pō ko eni. Leva malanga. Tau atu. Mālō, mālō, mālō. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu atu kuo sona ʻofa atu pē mei he kelekele ʻEiki ni pea mo e kamataʻanga ko ia ʻo ʻetau polokalama fakamāfana ko eni pea mo e polokalama ʻAmanaki Lelei ʻoku tau hanga ki ai. Kae talangata ʻetau fai ki tuʻa ka tā muʻa mo ke faingamālie ko eni ke u talanoa atu pē mei he kiʻi maama ko ia ʻo e lotu, ke tānaki atu ki hoʻo kiʻi maama. Koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku taha ai e maama ʻoku ʻikai ke fuʻu lahi. Ka ko ʻene ua mo tolu mo fā ʻa e maama, maamangia ai hotau nofoʻanga. Pea ko ia ʻa e tuʻunga ʻoku ou tuʻu atu mei he kiʻi maama ʻo e lotu ʻoku ʻi ai ke paasi atu kiate koe. Fakamālō foki ki he kōmiti ko ia ʻoku nau hanga ʻo fakalele ʻa e polokalama ko eni. Fakakau atu e motuʻa tuʻa ni ke kau atu ʻi he polokalama māfana ko eni. Fakamālō ki hoʻo tokoua ki he kanititeiti Paula Piveni ʻi he fua kolosi ʻoku ne fai. Ka ko e pē kiʻi fakatonutonu siʻi pē ʻoku ou fakaʻamu ke u kiʻi lave atu ki ai, fakamolemole pē ko e palesiteni ʻi he AOG, ko au ʻoku tokoni. Ko ʻemau palesiteni ko Newton Toeʻapi, ʻoku ne meʻa pē ia pea mei Homa Kilikao, ka ko au ʻoku tokoni, mahalo faʻa lahi pē ʻa e lave mai ko e ngaahi, ko ʻeku ʻasi holo e ngaahi feituʻu kehekehe ʻi he televīsone, ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻoku faʻa ʻasi holo ai. Ka ko au ko e tokoni palesiteni pē au. Ka ko e kole pē ke u kiʻi fakatonutonu siʻi atu pē ʻa e tafaʻaki ko eni. Ko e kiʻi konga ʻoku ou fakaʻamu ke u lave atu ai fakamāpopo kitautolu, pea mei he maama ʻo e lotu. Fakapapau heni ki he tokoua, Siaosi Pōhiva, ʻi heʻene poupou mai heʻetau talanoa he efiafi ko eni. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u lave atu ai ki he kāinga mo e fāmili kotoa he efiafi ni. Ko ʻeku lele mai ʻaku ia pea mei Tofoa. ʻOku lele mai pē mei Tofoa, ko au ʻoku ou fai fatongia, mo fatongia e falelotu, Lanu Kulokula, Tapa Kulokula, hanga mai ki he Holo Fakamanatu Sālote, ko au ia pea mo hoku uaifi ʻoku ma ʻi ai. Pea naʻa ku toki lele mai au mei Vavaʻu ʻanenai, ʻoku ou feinga mai ki he tokoua, te u feinga mai pē. Tau mai mei Vavaʻu ʻeku tulituli mai, mahino kiate au ki he polokalama fakaʻosi. Ko e fakaʻamu pē muʻa ke ʻatu e foʻi telango ke tānaki kiate koe ke toe māmā. Fakafetaʻi. ʻOku tau ʻi heni kitautolu, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u laveʻi ho loto, ʻoku ʻikai ko ʻetau ʻi heni ko e sino ʻo e tangata. ʻOku tau ʻi heni kitautolu ko e loloto ʻo e fakakaukau pea mo e tui ʻoku tau ʻi ai. Mālie. Talanoa atu ʻi he tuʻunga ko eni. He naʻe ʻikai ke mei pole ke fua kolosi ʻa Piveni, ka koeʻuhi ko e loloto ʻo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Fakafetaʻi. Pea ko e fakaʻamu ke u talanoa loloto atu kiate koe ʻi he tuʻunga ko eni ʻo e maama ʻo e lotu, pea mo e maama ʻo e ako. Mou fakatokangaʻi e tuʻunga, ʻoku ou fakatokangaʻi ko e, mou ʻiloʻi ʻa e māfana pea mo e fakameʻite pea mo e ngaahi maʻalali naʻe fai holo ʻanenai, naʻe fekau naʻa ke ʻomai ʻe koe ai. Pea ʻoku ou sio ki he fiefia ʻa e kakai pea mo e tangutu ko ia ʻa e hako tupu e fonua. ʻOku ʻi ai e fekau loloto ai e taimi ʻoku lilingi mai ai ho loto. ʻOku ʻi ai e tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻoku tau ʻi ai. Ka ʻoku ʻikai te ke lava fakamatalaʻi, pea ʻoku ʻikai te ke lava lea mai ʻaki. Ka ko e lea mai he ngaahi maau e pō ko eni, ʻoku ou hanga atu mei Piveni, ʻoku loloto ʻa e lea mai mo e tangi ʻa e kakai. Pea ko hono ʻuhinga ʻoku ou hopo mai ai mo au. Fakafetaʻi. Pea mei he lotu ke tala atu kiate koe. Pea ko ʻeku lave he pō ni ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga pē ʻo kiʻi haʻi mai ʻaki kitautolu ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua ki he palōfita kia Hōsea vahe 4 veesi hono 6. Ko ʻene lea ʻoku pehē ni kia Hōsea: Talaange ki ʻIsileli, ʻoku ʻauha hoku kakai, koeʻuhi ko e masiva ʻilo. Koeʻuhi ko ʻenau liʻaki ʻa e ʻilo, te u liʻaki foki kinautolu, ke ʻoua naʻa nau taulaʻeiki kiate au. Pea koeʻuhi ko ʻenau fakangaloʻi ʻa ʻeku fono, te u fakangaloʻi mo ʻenau fānau. ʻE kāinga mo e fāmili Tongatapu 7. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa atu kiate koe, ʻe ʻeke atu he fanga kiʻi fānau kiate koe, ko e hā e meʻa naʻa ke fai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai honau kahaʻu. Ko e fehuʻi loloto ʻaupito eni. Pea ko ʻene loloto e fehuʻi ni he ʻoku pehē ni. Lave mai hoku tokoua ko ē ʻanenai, felāveʻi pea mo e fuʻu nō ko eni. ʻOku hanga ʻe he puleʻanga pea mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, he ʻoku angai lotoʻi tangata hotau kakai. ʻE lava pē feilaulau ʻe koe mo au. ʻOku ke ʻilo hota hako, heʻikai te nau maʻusia ʻe nautolu ʻa e faʻahinga loto mo e ivi ʻoku ke maʻu. Ko hoʻo fili he ʻaho ni, ʻe makatuʻunga mei ai ʻenau malimali mo ʻenau mamahi he kahaʻu. Pea ko e ʻuhinga ʻetau ʻi heni ai ʻoku loloto. Pea ko ʻeku talanoa loloto atu ia kiate koe. Te u fai leva kiʻi talanoa pea mei he folofola, te u hanga fakaʻosi ʻaki. Pea ko ʻeku talanoa he maama ko eni. Naʻe ʻi ai e tangata poto ʻiloa ʻi he folofola. Ko e toketā filōsefa eni ʻi he lao, pea ko e fono ko ia ʻa Mōsese. Pea ko e poto ko ē e tangata ni naʻa ne haʻu kia Sīsū ke ne tesiʻi ʻa e ʻEiki ko ia ʻo Sīsū, mo e loloto ʻene ʻilo. Pea ne pehē ange kia Sīsū, naʻe lave mai hoku tokoua ʻoku ou ʻamanaki, he ʻoku ou ʻamanaki ʻoku ke toe malanga pē mo siʻi tokoua ʻo lave folofola ʻanenai. Kosipeli ko ia Luke vahe 10. Kamata mai he veesi ko ia hono 25, ko e talanoa naʻe pehē ni, ko e tuʻu hake ʻa e poto ko eni pea ne talaange, ʻEiki, hā e meʻa te u fai te u maʻu ai e moʻui taʻengata? Manatuʻi ko e poto eni, pea ko ʻene talaange, hā e meʻa te u fai te u maʻu ai e moʻui taʻengata? Tali leva Sīsū. Pehē atu ʻe Sīsū, ko e poto koe, ko e toketā koe. Hā e lau ʻa e tohi, ʻa e leva tangata ni. ʻOfa kia Sihova ʻaki ho loto kotoa, laumālie kotoa, mo ho mālohi kotoa. Pea ki taimi ai pea fakaʻosi, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kia koe. Pehē atu ʻa Sīsū, tonu hoʻo tali. Ka ke ʻalu ʻo fai ia, pea te ke maʻu e moʻui taʻengata. Holomui mai e poto, pea kiʻi fakatonuhiaʻi ia, pea pehē atu, manatuʻi naʻe malanga ia he Sāpate. Hangē ko ʻAsiata. Malanga he Sāpate. Pea ko ʻene malanga naʻe pehē ni, ʻosi ʻene malanga he Sāpate pea haʻu ia, pea ne talaange kia Sīsū, ka ko hai hoku kaungāʻapi? Ko hai hoku kaungāʻapi? Ko e tangutu ko ē ʻa e kau Haʻateiho mo e kau Tofoa he ʻaho ko ia, ʻave ʻa nautolu he foʻi fehuʻi, ka ko hai hoku kaungāʻapi? Pea pehē atu leva Sīsū ke, te u hanga leva ʻo ʻoatu e foʻi ʻopisini ʻe tolu ke ke fili ai he ʻaho 3 ko ia Nōvema ʻo e uike ni. ʻOpisini ʻe tolu te u ʻoatu kia koe. ʻOpisini ʻuluaki, ko ʻene tali naʻe pehē ni, ko e finangalo eni ʻo Sihova ke u kanititeiti ai. Talaange ʻe Sīsū naʻe ʻi ai e tangata naʻe haʻu ia pea mei Selusalema ki Selikō. ʻE tangata fitu, ko e ʻalu mei Selikō ki Selusalema. ʻOku ʻikai ke faʻa ʻalu mei Selusalema ki Selikō. Ko e ʻalu ko ē mei Selusalema ki Selikō, ko e fakaholomui ia, ko e hola ia he lotu. Ko e angahala ia. Hifo mai ia mei Selusalema ki Selikō, maʻu ia he kau penipeni. Maʻu ia he kau kaihaʻa ʻo tā ʻe nautolu ia he veʻehala, ʻi he vaeua mālie ʻo lī he veʻehala mei mate. Fanongo lelei. Talamai ʻe Sīsū ko e lī ko ē ʻoku fetotoʻi, ʻosi ʻene meʻa kotoa, ʻauha e meʻa kotoa, ko ʻene tokoto, ko ʻene fakaʻamu ke ʻi ai mai haku kaungāʻapi. Fēfē ke u ʻai ke ke ʻāʻā, ʻe ka ke tama tafaʻaki ko hai ho kaungāʻapi. Ko hai ho kaungāʻapi? Fanongo mai kau tala atu e tali ʻe tokolahi. Kapau te ke fili heʻeku kanititeiti, ʻa Tōtangikēvai, kaungāʻapi koe. Kapau te ke fili au, te u tanu ho hala, kaungāʻapi koe. Pea ke talaange ko ē ʻe Sīsū ko ʻene tokoto ko ē ʻene foʻi misi mo ʻene fakaʻamu ke ʻi ai haku kaungāʻapi. Tangata fitu, ko ʻetau ʻi heni ko ʻetau fiemaʻu ko ʻetau kaungāʻapi lelei. Fakafetaʻi. He ʻetau faingataʻaʻia. So ko ʻetau faingataʻaʻia eni. Ko e kiʻi tamasiʻi ʻoku ako he Tonga High School. Pea ko e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻoku taʻu 15. Ko ʻeku kau hiki lahi femoʻuekina, pea ʻoku ou fakaʻamu tuʻo taha he uike he ʻoku ou ngoue ki ʻuta, tau te ngāue fakalotu. Pea ʻoku ou fakaʻamu tuʻo taha he uike ke ʻave nautolu ko e kiʻi Kentucky paʻanga pē nima. Kae kehe pē ke ʻilo e fānau ʻoku ou ʻofa mo tokanga kia nautolu. Ke ʻilo e ʻaho ni, ʻikai toe lava ia. He ʻoku toe lahi e ngaahi meʻa ke totongi. Ka ke pehē mai ko hoku foha Teki, ʻoku ʻikai ke tau toe kai Kentucky tautolu ia. Hanga mai kau tala atu kiate koe, ʻoku loloto ʻa e meʻa ʻoku tau fou ai he ʻaho ni. Pea ʻoku fiemaʻu e maama e lotu ke loloto ai hoʻo vakai ki ai. Pea ko e tala atu ko ē, pea ko ʻene tokoto ko ē mo ʻene fakaʻamu, pea hanga leva ʻe Sīsū. Haʻu e tama ʻuluaki, ʻa ia ko ʻeku ui ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Haʻu ko ē tama ʻuluaki, pea talamai leva he veesi hono 30 ʻAsiata. Ko ʻene ʻalu atu ko ē ki ai, mamata tonu ki heʻene tokoto mo ʻene faingataʻaʻia. Foʻi lī ʻoku ngāueʻaki he paaki motuʻa, mamata tonu ki heʻene tokoto mo ʻene faingataʻaʻia. Kae saiti ia he tafaʻaki ʻo pehē, ʻofa ē ka ko ha ʻofa naʻa ne fai kiate au, ʻo ne pekia he ʻakau. Hiva ia he tafaʻaki, kae tokoto e faingataʻaʻia ia. Talamai ʻe Sīsū pea ʻalu ia. Koeʻuhi fakavavevave, mahuʻinga hono tuʻanga mo hono lakanga, mahuʻinga meʻa ko ē ʻoku ʻi ai, ʻikai ke mahuʻinga ki he fofonga ʻoku tokoto he veʻehala. ʻIkai ke mahuʻinga ki he fofonga e kiʻi taʻahine tangutu ko ē. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ki ai ʻa e siʻi tuʻu ko ia e toʻutupu Falakavei, mo tausimutu ʻikai ke maʻu ha ngāue. ʻIkai mahuʻinga ki ai. Haʻu e tama hono ua, talamai ʻe Sīsū ko e haʻu e tama hono ua, ko e Līvaite. Ko e Līvaite ko e kau tama huahiva leʻo lelei taha ia. Ko e kau tama ʻoku nau hanga tafutafu ko e laumālie ʻo Saione. Haʻu ko e Līvaite, pea talamai ʻe Sīsū he veesi hono hoko, naʻa ne mamata tonu ki heʻene tokoto. Naʻa ne tokoto tafaʻaki, pea sio ki heʻenau faingataʻaʻia. Sio ki heʻenau faingataʻaʻia. Sio ki heʻenau faingataʻaʻia. Naʻe mamata tonu, talamai ʻe Sīsū, heʻene mamata tonu ki he tokoto, toe hiva ia foʻi hiva toe mālie ange. Haleluia, haleluia, haleluia. Mālie ia e kakai e haleluia, kae toe ʻa e tokoto ko ē he veʻehala. ʻE mate, ka ʻikai toe ke fai ha meʻa ki ai. ʻIkai ke palopalema ia ki hano silini, naʻe lahi e silini ʻana. ʻIkai ke palopalema ia ke ʻikai ke hano taimi, naʻe lahi ko hono taimi. ʻOku ke ʻilo ia Tonga ni ʻikai ko ʻetau palopalema ʻetau toe silini, ʻoua naʻa ke tui ki he loi ko ia. ʻOku ʻikai ke siʻisiʻi e silini, so ʻetau toe lahi. ʻOku lava pē ʻo backdate ʻa e vahe ki he 2018, pea nau vahe nautolu, ka tau faingataʻaʻia tautolu, lava pē ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku nau loto ki ai, te nau lava pē nautolu ia ʻo vahe he ngaahi poate, te nau lava pē nautolu ia ʻo folau ki tuʻapuleʻanga pea nau tīʻei, ka ta faingataʻaʻia pē kitaua ia. ʻOku loloto ʻa e meʻa ʻoku tau fou ai. Fasi. ʻOua te ke tokanga ki he meʻi moa, pea te ke tokanga ki he tōtō. Naʻe ʻi ai, ʻi he taimi ko ē naʻe fili ai Samuela ʻAkilisi Pōhiva fakataha mo Sitiveni Halapua. Haʻu Sitiveni Halapua kole mai kiate au, haʻu poupou mai kiate au. Ko e talaange te u ʻalu atu ʻikai ko ho sino. Ko e ʻalu atu ʻi he meʻa ʻoku loloto ʻoku ou tui au ki ai. Pea mau ʻalu. Naʻe ʻi ai hoku tokoua he toto, naʻe lea mai kiate au. Haʻu masiʻi. Ke tuʻutaki mai mo hoku meitanga. ʻAlu ʻo tokoni ki ai ko e tokoni. Hanga mai. Ke ʻiloʻi ko e tangata lelei koe. Ko e tangata totonu koe he fatongia. Mālie faifekau, mālie faifekau. Ko hoku toto koe. Te ta kei toto pē taua ia. Ka ʻoku kehe ia, pea mei he ui māʻolunga ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko e talanoa hangatonu pē ke pea nau taʻaki mai, taʻaki mai he TV. ʻOku ʻikai ko ha meta ia kiate au. He ko e meʻa ko ē ʻoku ou tui ki ai. Ko u tui, he ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e kakai tui. Mālie, mālie. Pea ke haʻu ko ē ʻa Sīsū ko e tokoto, tala ʻe Sīsū, tokoto e tangata ko eni pea afe ka faka. Haʻu e tama ʻe taha. Tama ʻoku mālie. ʻIkai ke hangē ko e tama malanga, pea ʻikai hangē ko e faʻa malanga maʻa siata. Ko ia, ko ia, ʻikai hangē ko e malanga ʻetau FC ko eni. Hangē ko e sea ko ia ʻe Poate. Haʻu e tama ko eni, tala mai ʻe Sīsū. Ko e tama ko eni ko e Samēlia. ʻIkai hanga mai ia ke kau lave atu. ʻOku ke ʻilo e vā ko ia, ʻoku hoko he Facebook he ʻaho ni. Tatau tofu pē mo e vā ʻa e Siu mo e Samēlia. ʻIkai ke na vā lelei naua. Kae hanga ʻe Sīsū ʻikai ke ne fakahingoa ko e Siu, ʻikai ke ne fakahingoa ko e pēteliake, ʻikai ke ne fakahingoa ia ko e Samēlia. Pea ko e haʻu ko ē ʻa e Samēlia, tala mai ʻe Sīsū, naʻe ʻi ai e meʻa ʻe tolu naʻa ne haʻu mo ia. ʻOku lolotonga faʻo ia heʻene kato he taimi ni. Pea ko e feinga ʻo tala ʻe Samēlia ke ʻomai meʻa ʻe tolu ko ē ke u ʻalu au mo ia ko mau ake. Ko e meʻa ʻe tolu naʻa ne toʻotoʻo mai ʻene koini kapa. He ko e Samēlia ko e tangata feʻaluʻaki ia he hala. Pea ko e ʻalu ko ē ʻa e Samēlia ko ʻene peni kapa, ʻe hela ia he fononga ʻe afe he hōtele. Pea ko e sēniti ko ia ke totongi ʻaki hono loki ke mohe ai. Naʻe heka mai heʻene miuli. Hono ua. Naʻe toʻotoʻo mai ʻe Samēlia ia ʻene lolo. Ko ʻene lolo ke milimili ʻaki ia. He ko e fononga te ke fiemaʻu ha lolo ke ne hanga ʻo fakafiemālieʻi koe. Ko hono tolu. Naʻe haʻu mo ʻene kiʻi hina. Ko eni ʻai ke kole pea mai ke u ʻalu mo ia. Naʻe haʻu mo ʻene hina uaine. ʻAi fanongo ko e talanoa ʻa Sīsū. Foʻi meʻa ʻe tolu naʻa ne toʻo mai. Pea mamata tatau pē ia mo e ʻuluaki, ua, tolu. Ke tokoto ko e faingataʻaʻia. Pea pehē leva ʻe Sīsū, pea naʻe manavaʻofa ia. Pea pehē ai atu. Pea naʻe manavaʻofa ia. Ko ʻeku fehuʻi, ko fē manavaʻofa he kau malanga mai he ʻaho ni? Ko fē ʻa e manavaʻofa ko ia? Mālie lahi. ʻI ai e tangata naʻa ku lau hono hisitōlia, ko Dietrich Bonhoeffer. 1945, Siamane. Naʻe tāmateʻi ʻe Hitila he taʻu 38. Tangata ko eni. Pea ko ʻene tohi naʻe kau he kaveinga ʻene tohi pehē ni. Evil. But silence in the face of evil is evil in itself. Ko e longo ʻa e kau lotu mo e kau poto he lolotonga e kovi, ʻoku nau fai kovi pē mo nautolu ai. Mālie, mālie. Pehē leva ʻe Bonhoeffer, kapau naʻe lea ha faifekau, kapau naʻe lea ha palōfita, kapau naʻe lea ha pātele, kapau naʻe lea ha pīsope, he lolotonga ko ē hano fakaʻauha ʻe Hitila ʻa e 6 miliona Siu, heʻikai aʻu ia ki he 1 miliona fakaʻauha. Ka naʻe aʻu e fakaʻauha ki he 6 miliona, ko e silence in the face of evil. Mālie lahi. Pasi. Pasi. Fitu. ʻIkai ke puli e pe tolai. Ilifia hoku uaifi ʻoku he ʻaho ni. He ʻoku ou hū mai au ia ʻi he mītia ʻo lea mai ai. Kape mai, lau mai. ʻOku ʻikai pē ko ha palopalema ia. He ʻoku ou tui au ki he moʻoni ʻa Sīsū mo Bonhoeffer. Ko e longo ʻa e kau poto, pea mo e kakai lotu, he lolotonga ʻa e tūʻulu ʻoku tau ʻi ai, ʻoku nau kau nautolu hono teke mo hono poupouʻi. Mālie. Ka naʻe haʻu pē ʻa Sīsū ʻo sio ki heʻene toka ʻa e Samēlia, pea talamai leva ʻe Sīsū, pea ko e meʻa naʻe fai. Hifo e Samēlia mei heʻene miuli ki lalo. Ko ʻene hifo ko ē ki lalo, koeʻuhi ko e ʻofa ko ē hono loto. Naʻe ʻikai ko e ʻofa, naʻe afe e ongo tama ko ē he ʻikai ke maʻu hana sēniti mei ai, ē? He ʻikai ke maʻu hana koini mei ai. Hifo e Samēlia, he ʻikai maʻu ʻene sēniti ʻana. Ka naʻe manavaʻofa e Samēlia. Tongatapu 7, ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu hotau fofonga ke ʻofaʻi. He kapau he ʻikai moʻoni ʻenau ʻofa hotau fofonga, he ʻikai pē te ta toe siaʻa kitaua. Fakafetaʻi. Ko e manavaʻofa e Samēlia, hanga mai ko e taha e manavaʻofa e Samēlia. Hifo e Samēlia, ʻo fufulu hono lavea. ʻOsi ko ē ʻene faitoʻo hono lavea, talamai ʻe Sīsū ia, naʻa ne toʻo mai leva ʻene lolo ʻo tākai ʻaki. Toʻo ʻeku kiʻi meʻa naʻe ʻikai te u milimili au ʻo ʻave ia maʻana. Ko e hā ʻoku ʻikai te ke ʻalu ai ki ho fāmili ʻe maʻu pē ʻo sēniti ai, pea ke ʻalu ki Fisi. Ka ke toʻo mai ʻa e lolo naʻe tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua, ke siʻi fakanonga ʻaki ʻa e kakai ʻoku ʻikai lava ʻo totongi haʻanau loea ke taukapoʻi ʻenau totonu. Fakafetaʻi. Ko e hā ʻoku ʻikai lava ai ʻo lea hangatonu ki he puleʻanga, ʻoku hala e meʻa ko ia. ʻOku ou talanoa pē kia koe he maama e lotu ke tuku atu kia koe. Pea talamai leva ʻe Sīsū, pea ne toʻo hake leva ʻene kiʻi hina uaine, ʻaonga pē hina uaine. Ko e toʻo hake ʻe Sīsū, talamai ʻe Sīsū, toʻo ʻene hina uaine, ʻo fakafiemālieʻi ʻaki ʻa e tama ko eni. Fakaheka ki heʻene miuli pea na ʻalu. ʻOku faingataʻa ke heka miuli ha tama lavea, pe ko ha tama ʻikai ke na fāmili. Kae fakaheka ki he miuli pea na ʻalu, pea talamai leva ʻe Sīsū heʻena ʻalu ko ia. ʻAve talitali fononga pea hanga leva he tangata ki ai. Ko e hā e loki ʻoku ʻatā? Tali mai ko e tama ko e loki taha pē ko koe pē naʻe puka mai. Pea ʻalu leva he Samēlia ia. ʻOatu ia ki hoku loki kau lī hono peau ʻi tuʻa. Te u ʻā ʻapongipongi. Ko e sēniti ko ē naʻa ku faʻo mai, ʻe ʻoatu ia ʻo totongi ʻaki hono loki. Ke nofo ia ai, ka toe ʻi ai haʻane moʻua, totongi ia kiate au. Te u toe foki mai ʻo totongi ia. ʻOku tau fiemaʻu ha Samēlia ʻoku muʻomuʻa ʻa e fofonga ʻo e kakai kiate ia. Ko e loloto ia e fekau ʻoku ou haʻu mo ia, mo e poupou ʻoku ou fai ke fakafofonga. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u ʻomai ai pē ʻa e fakamāʻopoʻopo ke u fakaʻosi ʻaki ki he Tongatapu 7. ʻOku ta moʻua ki he kahaʻu he meʻa naʻe fai he kau paionia kuohili. Meʻa heni ʻa Siaosi Pōhiva, ko ʻene tangataʻeiki naʻa ne uesia Piveni, uesia mo au. ʻI he moʻoni ko eni ʻa e loloto e meʻa ʻoku tau ʻi ai, pea ʻoku lava pē ia ʻo solova. Ka ʻoku fiemaʻu ha taki totonu. ʻOku ʻikai ko e taki lelei. Kapau ʻe taki ka ko e finangalo e ʻOtua, loi ia. ʻOku tau fiemaʻu e taki totonu, ke ne hanga ʻo tataki. So ke kehekehe e taki lelei mo e taki totonu. Ko e taki lelei, ʻe lelei pē ia. Ka ko e taimi pē ko ē ʻoku soposopo ʻa natula. Ko e taimi pē ko ē ʻoku fakaʻaliʻali mai Siaina, mo e kapa ngako, mo e ngaahi meʻa pehē, heke taki lelei ia. Ke ʻilo e taki totonu ʻoku ʻi ai hono kete ʻona mo hono loto, ʻe tala atu ia ʻoku mahuʻinga e tokoto ʻa e Samēlia. ʻOku tau mahuʻinga e tokoto ʻa e lavea he veʻehala. ʻOku mahuʻinga hono fofonga. Ko e kiʻi talanoa fakatuʻa pē. ʻOsi ko eni ʻa e meʻa naʻe hoko. Ka koeʻuhi ko e siʻi vavaku ʻoku ou fai ko ia he fungavaka lotu. Lahi e fanga kiʻi tokoni mo e puha ʻoku hū mai. Ko e talaange ko hoku mali. ʻAho kotoa pē, fakafonu e pini ʻe hiva ke hao he tamelele mui pea ta lele he hala. Ka ʻosi lava e kāinga lotu ia, ta lele he hala. Ma hūhū mai ko Foa, ʻalu atu ai, ʻosi ma foki, ʻaho noho ko ma hū mai haʻu ʻi Pea. Ka ko e ma lele mai Pea. ʻOku ou talaange, ʻoku ou faʻa fanongo tama ia Soni. He tala mai ʻene kaihaʻa mo ʻene masiva. Ka ʻave ʻaki kia Soni. Ka ko e ma lele atu eni kia Soni. ʻAve kia Soni Tauelangi, ma atu maua ia, ʻoku ʻi ai e fale ʻoku ou sio atu ʻoku takoleni pē ʻi ʻolunga, ʻoku ou taʻofi atu ʻena lele tafaʻaki. Ko e taʻofi atu pē ena. Ko e ma afe atu ko ē, ui atu ki he tangataʻeiki, siʻi lele mai ki he tangataʻeiki ko Pea. Right? Mālō e laumālie pē tau mai, ʻoku fēfē? ʻOku sai pē. ʻAve atu ʻoku ʻeva mai pē. ʻAtu mo e kiʻi meʻa ko ē ke aka mo kiki. Ka punou e tangataʻeiki ʻo te te vavaka pē tau. Pehē mai ia. Siasi fē eni, pea pehē ki ha meʻa siasi. He pē ia. Ka ko hai ʻoku ke haʻu ʻo fakafofongaʻi mai? Ko ta Sīsū. Fakafetaʻi mai ki kau. Siʻi tau fā holo ka tangataʻeiki ʻo te ke ʻoha ʻa koe ki ai. Ko e fakaʻamu pē au ke aʻu atu e pini ko eni. ʻOku ʻi loto e suka, laise, kapa ika, kapa pulu, meʻa kotoa pē ʻi loto. Siʻi ʻatu ke ʻai atu haʻu kai. Kai ko ʻeku koloa ia ʻaku. Ko e tāpuaki pē ʻo e lotu pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakatafe atu. Mālō, mālō. ʻOku ʻi ai pē hoku fāmili ʻapi, ʻoku ʻi ai pē hoku kāinga. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au e tokoto e tangata lavea he veʻehala. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou lea ki he Tongatapu 7. Tongatapu 7 ko e kau fili ʻe fakafalala meiate koe. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou haʻu ai pē mei Tofoa, ke u lea atu au pē kiate koe hoku loto. ʻAki e foʻi telango kia koe. ʻI foʻia pē au ia hoʻo lau maau mo fie takai holo. Ka ʻoku ʻikai ko e uho ia mo e loloto. ʻOku ke hanga ʻo tala mai kia au, pea mo e fekau kia Piveni, ʻoku loloto e meʻa ʻoku tau fou ai. Ko ia. ʻOku hiki e penisini, ʻoku hiki e ʻuhila, ʻoku hiki e koloa. Toki ʻave atu e kiʻi koniteina naʻe sio mai e kiʻi tuʻunga mātuʻa kole mai. ʻA, mau kiʻi foʻi maniake ke ʻave ki muli, pea u talaange, siʻi kau tangata. Ko u pā ia he haʻi kapa takai holo. Ka te u toe ʻai pē, ko e fuʻu vivili ʻo mou fiemaʻu. ʻOatu ko ē koniteina, talamai ʻe nautolu, naʻa ku faʻa ʻave ko ē koniteina ʻofa, pea u talaange nautolu, tau alea pau pē, te u ʻatu e totongi maʻamaʻa, ka tau cash on hand pē. Ke siʻi ʻave ki he kakai. Ke ʻave kia nautolu. ʻO ngā nau talamai, puna fakalaka pē ʻa e koniteina ia pē mei he 4600 ʻo 9800. Ko u pehē atu kia nautolu, ʻoku mou feinga helikopeta holo heni. ʻOku hiki pē. Talamai ʻoku hiki e lolo, ʻikai kaunga ʻa e lolo, ke mau feinga ko eni ke siʻi kakai ke maʻu hanau moʻui. Ko e fekau, ko u pehē ʻio, ʻai ke fea ʻetau pehē. Mou ʻiloʻi pē kakai fakaʻofa e fonua. Mou ʻio hū holo he ʻū ʻapi. Kiʻi lue holo hala ke mou ʻiloʻi meʻa fou ai e fonua. Ka ko e lea kiate koe, ʻoku tau fiemaʻu ha tangata Samalitani. ʻOku te mou sio moutolu ia ki heʻene uaine, manatuʻi mo ʻene lolo, pea mo ʻene peni ʻe ua. ʻOku tau sio tautolu ki hono fakaheka e lavea, ʻo ʻave ʻo faitoʻo. ʻOku tau sio tautolu ki he kahaʻu e fānau ke nau monūʻia ai. Ka lea ʻoku ou fakatokangaʻi pē he tangata ʻi ko hopo te u mohenga, ʻoku ou fakaʻofoʻofa ia la. ʻOku ou faʻa sio mai ko ē ki Fisi, ʻoku ou sio mai ki muli, ke faʻa ʻalu holo ko ē ʻa hopo pea mo Piveni. Mate pē fie haʻu malu e holo. ʻOku ʻikai ke palopalema au he kakai, ʻoku ou anga he ʻofa e mata e masiva. ʻOku sio mai ko ē, ko hopo naʻe faiako e tangataʻeiki pea mau ʻuluaki palesiteni ia kimuʻa. Ka kuo mālōlō ia, toe faiako ʻiate au ʻa hopo. Ka ʻoku ou fiefia he vakai ki ai, he kiʻi maama ʻoku ne toʻotoʻo holo. Ko ʻeku kole fakaʻosi eni Tongatapu 7. ʻOua ʻe tuku e maama ho loto fale, ʻave ki tuʻa e maama ko ia. Fakafetaʻi. ʻAve ki tuʻa ko e ʻaho tolu pē eni. ʻOku ʻikai ke tau fai ko e sino Piveni. ʻOku tau fai ko e loloto e meʻa ko ē ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Mālie lā. Kapau te ke ʻeke kia Piveni, ʻoku lahi ange ʻene vahe ʻana he meʻa ko ē te ne maʻu ʻi Fale Alea. Lahi ange vahe ʻana ʻo mali mo e tuʻunga. Ka koeʻuhi ko e loloto ko eni pea mo e maama ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻauha hoku kakai ko e masiva ʻilo. Ulo atu e ʻilo ko ia ke maama mai e kakai. ʻIkai ko ʻetau ʻai fakafāmili, ʻoku ʻikai ko ʻetau ʻai ko e maheni, ʻoku ʻikai ko ʻetau ʻai ʻetau, ko ʻetau ʻai ko eni koeʻuhi ke ʻoua te tangi ʻo kiʻi leka he kahaʻu. Ke pehē atu ʻo kiʻi leka kia koe, Grandma, mālō ʻaupito, Grandpa, thank you. ʻOku maʻamaʻa ʻemau ʻuhila pea maʻamaʻa koloa, koeʻuhi ko e pupuha naʻa ke ʻi ai. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē, ko e moʻui taʻengata, ko e ʻofa he tokoto ʻa e masiva he veʻehala. God bless. Mālō, mālō, fakafetaʻi. Kuo na kau hila tutu kātaki. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu he ʻōseni. ʻOku tuʻu ʻi ʻōseni na, ʻikai te maʻu ʻa e masiva ʻe lelei. Today, salvation has come to your house. No one left behind means God is with us. God is got to be the leader. God is to be the focus of what we do and what we believe. How can He take us all up at the front? Impossible. Without God, He cannot do it. Amen. Kole ke mou pasipasi. Kuo ʻosi feilaulau ʻa Tongatapu 7. Kuo nau ʻuheina. Kuo nau mokosia. Kuo nau nofo mo e ʻamanaki. Kuo hili ia ʻia koe. ʻE ke anga fēfē ke ʻoua toe ʻi ai ha taha ʻe nofo mei mui. Tau fakamatapapa pē. Ko Sihova. ʻIkai ke kau ʻa Sihova he langa. Kulanoa e langa. ʻOua ʻe falala ki he tangata. Tau falala ki he ivi mo e māfimafi ʻo Sihova. Tau lotu. Hanga ʻi fofonga mai ʻEiki ki he fakataha ni, ki he fakaʻosinga ʻo e fakataha ko ē. Māfana moʻoni homau loto, he mau ʻilo ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga. ʻI ai e fiefia, ʻi ai e mavava, ʻi ai e hiki tuē, koeʻuhi ko e nāunau ia ʻo e ʻAfiona. Pea mau fakafetaʻi ʻEiki koeʻuhi ko e fakataha mai ʻa e kakai ko ē, pea mo e fakakaukau pea mo e poupou, koeʻuhi ko e kaveinga pea mo e vīsone ʻa e tokotaha ko ē. Pea mau ʻilo ʻEiki ʻoku kulanoa e ngāue te mau fai, ka ʻikai kau ai ʻa e ʻAfiona. Mau kau fakataha he houa ni, siʻi mātuʻa, kau tauhi fānau, aʻu ki heʻemau fānau ʻEiki. Momoi mo hapai hake ki he ʻAfiona ʻa hoʻo tamaioʻeiki pea mo ʻene kaveinga folau, koeʻuhi pē ke ʻoua naʻa liʻekina ha taha. Mahino ʻaupito kiate kimautolu ʻoku ʻikai ke malava ia. Mahino ʻaupito kiate kimautolu ʻi he fakamaama ʻa hoʻo folofola, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻemalava ʻe he ʻAfiona. Ko ʻemau kau mo koe ʻEiki, mau maʻu ivi, mau maʻu mālohi, ka mau hapai atu haʻo tamaioʻeiki. Ala mai, toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona, ʻo ke ngāue ʻiate ia, koeʻuhi pē ko e fofonga ʻo e kakai. ʻIkai ngata pē ʻi Tongatapu 7, ka ʻi Tonga kotoa. Koeʻuhi ke mau maʻu ʻa e nofo fiefia, nofo melino, pea ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe liʻekina. Ka mau maʻu ʻa e feʻofaʻaki, mau maʻu e feʻofoʻofani, ka mau maʻu ʻa e fiefia ʻEiki. Tāpuaki mai, tāpuaki mai kimautolu ni kotoa pē, kotoa pē ʻi he pō ko ē. Ka mau ka tutuku, ka mau tutuku pea mo e ʻAfiona. ʻAve hao kimautolu ko homau ngaahi feituʻu takitaha ʻEiki. Pea tuku ke mau nofo ʻi he toenga ʻo e ngaahi ʻaho ko eni ʻo aʻu ki he ʻaho fili, ke mau fakalaulauloto pē ʻEiki ʻi he moʻoni ʻo e ʻAfiona. Ka mau ka fakahoko e fili ʻEiki, ko e finangalo ia ʻo e ʻAfiona ʻEiki. ʻI heʻemau tui, kae toe veiveiua, ko e kaveinga folau ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe he PATOA. Ko ia, ko ia, ko ia pē ʻa e veteʻanga homau palopalema. He ʻoku ke ʻi ai, he ʻoku fakaʻotua, Pea ko e totonu pea mo e moʻoni ko ia ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻAfiona. Lotu ia mo e hū ʻoku mau fai, huafa ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu mo ʻiate kimautolu ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō, mālō. Pea ko e